Cuotv loh, meih gunv binc jiez gorn gorngv deix waac oc. O, hnangv nor zorqv yie oc, zorqv yie mbuo mienh muoz gorx-youz dauh nziex a'hneiv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz 4 hlaax 23. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic 4 hlaax 23, 2021 orqc. Hnangv naaic nor mbuo a'hneiv duqv nzuonx daaih buangh doic. Meih mbuo zuov jienv yie mbuo biaa dauh nyei saah, yie mbuo zuov jienv orqc, oix nzuonx daaih buangh meih mbuo weic zuqc naaiv deix qangx benx a'hneiv haic nyei qangx dongh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz lengc jeiv nyei orqc, aengx maaih buo dauh fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv taan Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv yiem ih muonz mbuo maaih yietc norm houx-dauh orqc, gengh longx haic nyei houx-dauh. Ih muonz mbuo nyei houx-dauh se kuv fienx gormx lungh ndiev orqc. Mbuo nyei ih muonz nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh buangh naaiv deix fin-saeng, mv gaengh bun meih mbuo buangh oc, bun meih mbuo zuov dangh ndaangc. Mbuo oix mingh muangx diuh nzung ndaangc, mbuo juangc jienv muangx diuh nzung mbenc mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo duqv dangh nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv norm kuv fienx liuz maaih nzuonx daaih buangh doic orqc, bun fin-saeng gorngv jiu tong nyei waac. Mbuo zuov dangh oc, zuov dangh duqv buangh fin-saeng ziangx orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor gorqv-kaeqv bun qangx gorqv-kaeqv gorngv dien waac liuz, mbuo jiez gorn buangh diuh nzung liuz. O, laengz zingh oc laah. Diuh nzung nyei mbuox gorngv heuc Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh oc. Naaiv se nduov wuov mienh lunx mienh yiem Janx-Zei mienh, Janx-Zei wuov bung nduov wuov zoux norm baac diuh nzung daaih yaac zoux norm video daaih. Hnangv naaic mbuo muangx mbuo yaac dor-ziec laengz zingh mv deix mienh lunx mienh oc. Hnangv naaic mbuo muangx diuh nzung. Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv gunv mbuo se benx domh zuiz-mienh, baamh mienh zoux zuiz mingh leiz go cin-nzengc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, paav Yesu Giduc daaih daic zuoqc mbuo zuiz-mienh, bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Tin-Hungh hnamv mbuo, yietc liuz yietc seix maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh nyei hnamv weic oix mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Duqv yietc liuz nyei maengc mbuo ziouc maiv zuqc mietc. Ziouv biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siang ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh maiv zuqc haih jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuov Ziouv zoux nyei, ei Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siang ziangh maengc, duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc oix jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuotc Ziouv zoux nyei, oix Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh muoz gorx-youz aac, muangx nzung kuv muangx nyei fai? Gengh longx haic kuv muangx haic nyei nzung. Laengz zingh orqc naaiv mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv dongh ninh mbuo zoux daaih. Ih zanc gengh orqc buatc wuov Janx-Zei nyei mienh muoz ninh mbuo gengh guai liouc zoux naaiv deix jauv haic orqc. Duqv zoux nzung daaih camv nyei yaac zoux daaih nzueic haic orqc. Dongh gengh laengz zingh haic dongh yie mbuo duqv zorqv meih mbuo daaih bungx cuotv naaiv oc. Laengz zingh haic meih mbuo dongh meih mbuo zoux cuotv naaiv deix nzung. Hnangv naaic nor orqc, longc hnyouv aengx zorqv dorh mbuo yietc zungv mienh muoz duqv nzuonx taux naaiv daaih. Hnangv jangx gorngv nor, muangx nzung dorngh liuz maaih maanc bun meih mbuo muangx fin-saeng nyei qiex. Norm qangx orqc, bun qangx meih mbuo duqv muangx deix fin-saeng gorngv wuic buangh nyei waac caux mbuo ndaangc liuz, dangh mbuo aengx maaih maanc jiez gorn mbuo nyei hoc-dauh orqc. Hnangv nor da'yietv, hnamv daaih meih mbuo zuov lauh aqv, bun qangx yaac fuqv fin-saeng orqc, wuov gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Liuz yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei waac nyei ziangh hoc, haaix dauh dongh wuov laengz zingh weic yaac fuqv fin-saeng nyei maengc nor, fiev deix nzaangc fai zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu daaih oc. Orqc, hnangv naaiv nor bun qangx yaac fuqv fin-saeng. Baengh orn, baengh orn haic mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih maaih qangx duqv buangh ih hnoi. A'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv oc, hnangv mbuo aengx duqv juangc jienv muangx Ging-Sou oc. Hnangv nor orqc, laengz zingh wuov yaac fuqv fin-saeng. Fin-saeng gorngv jiez gorn gorngv nangv deix, dangh gorngv Ging-Sou maaih maanc gorngv ndaauv nyei. Hnangv nor fih hnangv nyei orqc, wuov guei liemh fin-saeng aac, aengx bun fin-saeng gorngv deix orqc wuic buangh nyei waac oc. Fih hnangv nyei oc, baengh orn ndorm liuz maaih deix yaac gorngv baengh orn muonz bun dauh dauh. Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv yietc longx nyei liuz, tov Tin-Hungh tengx oc, baengh orn nyei. Orqc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc, wuov mbuo guei ninh nyei qiex weic zuqc ninh zanc-zanc njaaux yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih orqc, mbuo muangx daaih lauh ndaauv duqv haiz fin-saeng nyei qiex daaih lauh ndaauv. Yietv haiz gengh haiz qiex suonc nyei yaac kuv muangx haic orqc. Hnangv naaic nor, naaiv aengx taux yietc dauh fin-saeng orqc, dongh mbuo zuov jienv nyei nor, Zanc Zoih fin-saeng. Zanc Zoih fin-saeng aac, aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, laengz zingh haic wuov mienh muoz guangc ziangh hoc. Mbuo horpc zuqc bueix njormh aqv, mv baac mbuo yaac a'hneiv bieqc daaih caux jienv yie mbuo. Aav dangh mbuo aengx juangc jienv kauv hoqc Tin-Hungh nyei waac oc. A'hneiv zipv mienh muoz oc. Gorngv mbuo naaiv. Nor laengz zingh orqc, mbuo duqv buangh naaiv deix buo dauh fin-saeng yaac duqv haiz qiex nyei aqv. Gengh a'hneiv haic nor weic naaiv deix buo dauh fin-saeng zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu daaih bun yie mbuo naaiv deix buo dauh fin-saeng. Aengx caux jienv yie mbuo i dauh oc, bun yie caux jienv gorx-kaeqv caux jienv oc, yie mbuo mv baac oix caux meih mbuo jiu tong a'hneiv. Naaiv se mv zeiz gorngv zatv daaih heuc meih mbuo ceng, mv baac oix bun meih mbuo mv dungx njormh daaih hnyangx orqc, maaih buonc juangc jienv orqc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic nor oc. Hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor nqa'haav laai bun gorx-kaeqv orqc, gorx-kaeqv gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz aengx jiu tong deix caux mbuo mienh muoz mangc gaax maaih mbu'ziex dauh bieqc caux mbuo ih muonz buangh doic yiem naaiv liuz aeqv, fiev deix haaix nyungc orqc, hnangv nor bun qangx gorx-kaeqv orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv buangh doic juangc jienv hoqc hiuv. Yie mbuo gengh caux jienv laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv haic oc, dongh mbuo yietc zungv duqv juangc jienv yiem naaiv. Da'yietv ndaangc a'jang meih mbuo zatv mbu'ndongx nyei zatv mba'nziu zatv mbuox zorqv fungx biangh daaih mv baac mv dungx la'kuqv zatv fungx share bun meih mbuo doic oc, bun meih mbuo doic mbuo oc. Weic zuqc ih muonz nyei ziangh hoc mbuo mv oix bun mbuo ganh haiz hnangv, mv baac mbuo haiz liuz, mbuo duqv haiz liuz, mbuo aengx zatv share mingh bun mbuo nyei doic weic bun ninh mbuo aengx duqv caux jienv mbuo yiem naaiv muangx haiz ih muonz nyei hoc dauh gorngv kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv norm hoc dauh mbuo tov yiem fuqv fin-saeng ih muonz jiez gorn dorh mbuo daux gaux, daux gaux baac liuz dorh mbuo bieqc taux naaiv norm hoc dauh kuv fienx gormx lungh ndiev. Mangc gaax yiem ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac, mangc gaax fin-saeng mbuo dorh deix haaix nyungc daaih njaaux mbuo, mangc gaax kuv fienx nyei gong se Tin-Hungh jiu bun haaix dauh, fai haaix dauh horpc zuqc maaih buonc juangc jienv zoux naaiv deix gong, fai mbuo zoux yaac duqv, mv zoux yaac duqv fai mbuo hiuv mbuo sienx liuz mbuo qam jienv siou jienv gaux fai oc. Hnamv daaih ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv ziex nyungc nyei waac naaic weic naaiv norm kuv fienx gormx lungh ndiev nyei hoc dauh hnangv nor bun ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng daux gaux liuz dorh jienv Ging-Sou nyei waac jiez gorn caux jienv oc. Laengz mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov bun yie mbuo maaih norm qangx aengx koi nyungc za'eix daaih bun yie mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem ziex norm dorngx gormx lungh ndiev haih duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yaac tov Singx Lingh yienx yie mbuo, bun yie mbuo duqv norm ziangh hoc maaih lamh longc nyei ceix yie mbuo sienx fim, ceix yie mbuo nyei lingh wuonh, dorh yie mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, aengx bun yie mbuo zungv maaih suonc hnyouv nyei mbuoqc meih Ziouv, zoux ei Ziouv nyei za'eix dongh Ziouv oix biux mengh bun yie mbuo. Tov Singx Lingh yienx yie mbuo oc, bun yie mbuo buangv nzengc jorm hnyouv, aengx maaih mbuoqc Tin-Hungh nyei hnyouv, dau Tin-Hungh nyei za'eix dongh yie mbuo haih duqv haiz yiem Ging-Sou daaih taux yie mbuo. Daux gaux zorng ziangh Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv gorngv nor oc, ih ndorm mbuo oix gorngv taux zunh kuv fienx nyei jauv, bun Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Naaiv yie oix taan i norm hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh se oix gorngv taux zunh kuv fienx hnangv haaix nor longc jienv. Liuz da'nyeic norm hoc-dauh oix gorngv taux hnangv haaix nor zunh kuv fienx, hnangv haaix nor haih tengx jienv zunh kuv fienx. Mv daaih mangc taux da'yietv norm hoc-dauh oc, zunh kuv fienx hnangv haaix nor longc jienv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc taux se Tin-Hungh naaic, da'yietv aeqv, Tin-Hungh fungx Yesu daaih, fai Tin-Hungh, tin-dorngh Diex duqv bun Yesu daaih weic zunh kuv fienx taux Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem Lugaa da'4 zaang 43 yiemc, Yesu mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh paaiv yie, yie ziouc oix zuqc mingh wuov deix ganh norm mungv zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Tin-Hungh paaiv yie daaih se weic naaiv, hnangv naaiv nor zoux. Tin-Hungh paaiv yie daaih se hnangv naaiv nor zoux. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh Diex, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, duqv fungx Ziouv Yesu yietc gu'nguaaic tin-dorngh njiec baamh gen, se weic daaih zunh kuv fienx, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx bun mbuo lungh ndiev. Hnangv naaic Ziouv Yesu ei jienv tin-dorngh Diex za'eix cuotv mingh norm-norm dorngx zunh kuv fienx, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh longc jienv haic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh maiv go Tin-Hungh, mingh mbuoqc Saadaan, jiu mbuo nyei maengc, bun Saadaan dongh wuov hoic mbuo, liuz longc mbuo zoux zuiz, zoux eix mbuo ganh nyei eix, eix mbuo ganh nyei hnyouv nyunc zoux, zoux puix Saadaan. Liuz Tin-Hungh maiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv, doix-dekc Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi taux ziangh hoc Tin-Hungh oix daaih gunv lungh ndiev mienh nyei hnyouv, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daaih zunh mbuox mienh camv goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, liuz duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo da'nqaang nzuonx daaih mbuoqc Tin-Hungh, da'nqaang nzuonx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, goiv hnyouv, goiv fiem-fingx, goiv mbuo nyei eix nzuonx daaih bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh zoux hungh, bun Yesu zoux hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz aqv. Liuz mbuo nyei maengc se daaih haih zuangv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc se daaih haih zoux longx nyei sic, zoux kuv sic, zoux cing-nzengc, mbuo se daaih aengx puix nzunc dongh Tin-Hungh zeix baamh mienh zuangv Tin-Hungh wuov, mbuo zuqc da'nqaang daaih aengx duqv maaih fiem-fingx zuangv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nyunc bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, goiv hnyouv nzuonx daaih bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo aengx haih duqv da'nqaang nzuonx daaih benx sien baamh mienh doic Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov, liuz mbuo haih aengx maaih fiem-fingx zuangv Tin-Hungh. Naaiv longc jienv haic, Ziouv Yesu daaih zunh kuv fienx. Hnangv naaic, mbuo dongh wuov laengz gan Yesu nyei mienh, mbuo heuc mbuo benx Yesu nyei sai-gorx naaic, se yietc zungv dongh sienx nyei mienh oc, mv zeiz benx fin-saeng wuov deix hnangv. Yietc zungv dongh sienx nyei mienh duqv jiex wuom nyei leiz laengz benx Yesu nyei sai-gorx nyei mienh naaic aqv, mbuo yaac fih hnangv nyei horpc zuqc longc jienv taux zunh kuv fienx aqv. Zuotc Yesu nyei nyungc zunh kuv fienx, bun wuov Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx mingh taux dongh wuov mv gaengh, mienh camv dongh mv gaengh duqv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei wuov deix. Hnangv naaic, da'yietv. Da'nyeic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Ziouv Yesu yaac paaiv mbuo, Ziouv Yesu yaac paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx, benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu paaiv mbuo. Yiem Matv^taai 28 zaang 19, 20 yiemc, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc baamh gen setv mueiz. Matv^taai 28 zaang 19, 20 yiemc oc. Hnangv naaic, ndaangc Yesu faaux lungh, Yesu njiec daaih liuz, Yesu duqv daaih yiem juangc jaax liuz, Yesu duqv panh nangh daaih, duqv caux jienv sai-gorx mbuo yiem. Liuz ndaangc ninh faaux tin-dorngh, ninh duqv paaiv longc jienv jiex bun mbuo yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh, gan ninh nyei mienh, dongh benx ninh nyei sai-gorx, dongh dingc hnyouv gan ninh nyei mienh gorngv, oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh daaih caux jienv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx, yaac tengx ninh mbuo dengv Die, Dorn caux Singx Lingh jiex wuom nyei leiz, liuz njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh mbuox mbuo nyei nyungc-nyungc. Naaiv benx mbuo nyei gong, dongh sienx nyei gong, sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei gong, zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx bun mienh camv, oix jienv Yesu paaiv mbuo wuov. Jiex daaih da'faam, weic zuqc kuv fienx haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx naaiv maaih hatc maaz, benx Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux sienx nyei mienh. Lomaa Sou da'1 16 yiemc, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Naaiv Baulo gorngv taux gorngv ninh maiv nyaiv zunh kuv fienx, weic zuqc kuv fienx naaic benx Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux sienx nyei mienh. Gorngv taux njoux sienx nyei mienh naaiv se njoux haaix nyungc? Njoux mbuo mv zuqc bun Tin-Hungh dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Lungh ndiev mienh hiuv nyei gorngv mbuo ziangh seix zaangc liuz nqa'haav mbuo taux norm hnoi mbuo zuqc daic. Yietc zungv hiuv naaiv, liuz mbuo daic mingh mbuo mingh haaix? Se gorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo zungv mingh zuqc Tin-Hungh nouz jienv yaac zuqc Tin-Hungh siemv zuiz ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo zuqc aengx daic da'nyeic nzunc se ndortv deic nyuoqc. Daic da'yietv nzunc se daic mbuo nyei buonv-sin. Hnangv mbuo benx COVID baengc fai mbuo zuqc cie zong fai mbuo benx มะเร็ง baengc fai, fai mbuo gox daic fai, yietc zungv zuqc daic nyei. Mv baac daic liuz mbuo nyei lingh wuonh aengx yiem mingh wuov douc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, goiv hnyouv nzuonx daaih puix Tin-Hungh, longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nor, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz Tin-Hungh zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, liuz Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo daic mingh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Njoux mbuo se njoux mbuo cuotv deic nyuoqc. Hnangv naaic, kuv fienx haih njoux lungh ndiev mienh. Liuz se gorngv mbuo hiuv kuv fienx liuz, mbuo zuqc mingh njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh jiu njiec norm gong bun mbuo mingh njoux lungh ndiev mienh. Hnangv nor njoux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo sienx kuv fienx hnangv mbuo nor, liuz aeqv, ninh mbuo se daaih mv zuqc Tin-Hungh nouz, liuz aeqv, ninh mbuo se daaih mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo daic wuov se maaih lamh hnamv, orqc, maaih lamh kaux. Naaic se da'faam longc jienv se hnangv nor. Hnangv naaic Baulo se daaih gorngv, yie maiv nyaiv zunh kuv fienx, weic zuqc kuv fienx haih njoux duqv mienh. Haaix nyungc dongh haih njoux duqv mienh, se kuv fienx benx Tin-Hungh nyei domh qaqv, sienx nyei mienh haih duqv njoux. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nyaiv zunh kuv fienx nyei. Da'feix, se gorngv mbuo maiv zunh kuv fienx, mienh maiv haih haiz ziouc maiv haih sienx. Se gorngv mbuo mv mingh zunh, mienh maiv haih haiz, liuz mienh yaac mv haih sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv haih duqv njoux. Da'fih hnangv nyei, Lomaa 10 zaang 14 yiemc, Baulo gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz, haih duqv haiz kuv fienx? Naaiv se benx wuov logic, benx wuov หลักเหตุและผล Janx-Taiv waac gorngv se benx mbuo zoux, mienh se daaih duqv haiz, mbuo zunh mienh se daaih duqv haiz, mbuo gorngv mienh se daaih duqv haiz nyei. Mienh haih wuov, ndaangc naaiv Baulo gorngv se gorngv haaix dauh yiem hnyouv sienx, yiem nzuih nyiemc Yesu nor, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Mv baac ninh mbuo haih haaix nor yiem nzuih nyiemc Yesu, yiem hnyouv sienx, se gorngv ninh mbuo mv haiz jiex? Se daaih gorngv, mienh maiv sienx hnangv haaix nor haih heuc Yesu? Se gorngv ninh mbuo maiv gaengh haiz Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Oix zuqc maaih mienh mingh gorngv liuz mienh se daaih haiz, liuz aeqv, mienh haiz liuz mienh se daaih haih sienx. Mienh sienx liuz ninh mbuo se daaih haih heuc Yesu, liuz aeqv, ninh mbuo haih nyiemc Yesu, liuz aeqv, Yesu haih njoux ninh mbuo. Naaiv se benx pou-tong nyei. Hnangv naaic, maaih camv nyungc nyei, dongh gorngv taux gorngv zunh kuv fienx nyei jauv longc jienv. Liuz aeqv, mv baac se ih nyei buonc yie oix tov gorngv taux naaiv biei nyungc ndaangc. Maaih camv nyei yiem Ging-Sou, mv baac weic ziangh hoc nyei jauv mbuo gorngv biei nyungc. Zungv daux gaux haic aqv, se hnangv. Jiex daaih da'nyeic, hnangv haaix nor zunh kuv fienx? Hnangv haaix nor zunh kuv fienx? Ga'nyiec norm hoc dauh oc. Mbuo yiem naaiv mbuo haih duqv hiuv taux gorngv yie hnangv nor haih maaih buonc zunh kuv fienx. Da'yietv hungh hec nyei, longc mbuo nyei maengc zoux nyungc zeiv bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Longc mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei ziangh maengc hinc cuotv bun mbuo nyei laangz zong mienh, juangc laangz mienh, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei mienh muoz duqv buatc gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, goiv mbuo, yienc mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, liuz mbuo se benx maaih Tin-Hungh nyei mienh, se hnangv mbuo nor, mbuo henc norm dorngx zoux zorng-zengx. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei, liuz mbuo henc mbuo nyei maengc bun mienh duqv buatc. Naaiv yiem 1 Bide 2 zaang 9 yiemc gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Ninh yie haiz naaiv jangx maaih qiex cuotv daaih oc. O, nduov, meih mbuo, mbuo naaiv benx nduov Tin-Hungh ginv daaih weic hinc Tin-Hungh nyei, benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei fingx. Weic haaix diuc? Weic zunh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv hnangv nor mbuoqc horngh, bun mienh camv duqv buatc mbuo nyei maengc gengh mbuoqc horngh haic. Yie zinh ndaangc douh ganh, zoux ei ganh nyei eix, liuz aeqv, mv maaih hnyouv hnamv mienh, yie nyei loz-maengc zoux daaih mv puix Tin-Hungh, cih zuiz Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh goiv yie nyei maengc ih zanc daaih haih maaih hnamv mienh, korv-lienh mienh, aengx haih bun mbuo nyei maengc maaih lamh longc, tengx ganh dauh, mv zeiz tengx mbuo ganh nyei buonc hnangv. Dongh mv deix naaiv benx zorng-zengx cuotv daaih bun mienh camv duqv buatc, o, mv dauh mienh naaiv nduov gengh yie juangc nyei laangz niaa, yie buatc ninh nyei niaa, ih zanc ninh gengh benx ganh dauh mienh hnangv nor. Ih zanc ninh gorngv nyei waac zoux nyei sic benx ganh nyungc eix leiz mi'aqv, se benx maaih lamh longc nyei mi'aqv. Mv douh ganh aqv, maaih hnamv mienh nyei jauv cuotv daaih. Mv deix naaiv benx zorng-zengx, benx gauh mbui mbuo gorngv nyei waac. Maaih deix mienh camv gorngv Tin-Hungh nyei jauv camv nyei mv baac ninh mbuo nyei maengc mv puix. Corc se maaih zoux waaic sic, zoux ziex nyungc mauv mienh nyei jaa-dingh naaiv haaix. Mv deix naaiv mv zeiz zien nyei gan Tin-Hungh nyei mienh, mv haih zoux zorng-zengx. Hnangv naaic mbuo longc mbuo nyei maengc oc. Mienh muoz, mbuo nziex mv haih gorngv hnyouv camv, mv haih nyei zunh doz, porv mengh Ging-Sou ndongc haaix camv, mv baac bun mbuo hinc mbuo nyei maengc bun mienh duqv buatc oc. Mbuo benx, Ging-Sou yaac gorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei fienx. 2 Ko^lin^to 3 zaang 2, 3 yiemc, meih mbuo ganh zoux yie mbuo nyei fienx, fiev jienv mbuo nyei, fiev jienv yie nyei hnyouv. Yie mbuo nyei hnyouv bun zuangx mienh doqc yaac hiuv. Meih mbuo biux mengh meih mbuo benx Giduc nyei fienx, jiu bun yie mbuo dorh mingh. Se maiv zeiz, tov zuiz oc, se maiv zeiz longc matc fiev wuov la'bieiv-benv, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh fiev jienv meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei nzaangc, benx Tin-Hungh nyei fienx, benx Tin-Hungh nyei fienx, benx Giduc nyei fienx. Mienh camv haih doqc mbuo nyei maengc liuz haih hiuv taux Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv 10 diuh lingc nor, nzaangc fiev wuov la'bieiv hnangv. Nzunc hnoi Tin-Hungh nyei siang-fiem fingx fiev jienv mbuo nyei hnyouv, fiev jienv mbuo nyei maengc, mbuo hinc Tin-Hungh nyei siang-fiem fingx cuotv daaih bun mienh camv duqv doqc duqv buatc, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se da'yietv hnangv nor zunh kuv fienx longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei eix leiz, longc mbuo nyei maengc hinc oc, mbuo aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc cuotv bun mienh camv duqv buatc. Da'nyeic, longc mbuo nyei nzuih gorngv kuv fienx. Mbuo zoux sic bun mienh buatc liuz, mienh mbuoqc horngh naaic gaax, Zoux hnyungv meih hnangv nor goiv yienc? Zoux hnyungv meih ndau wuov buatc meih tiuv mingh? Zoux hnyungv buatc meih zanc haih hnamv mienh? Zoux hnyungv buatc meih zanc haih zoux kuv sic tengx mienh? Zoux hnyungv buatc meih hnangv nor ndau wuov ndongc naaic jorm hnyouv meih nyei Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix, mingh ceng Tin-Hungh? Zinh ndaangc yie mv buatc meih hnangv nor niaa. Liuz mbuo haih mbuox ninh mbuo, nzunc hnoi mbuo haih longc nzuih mbuox ninh mbuo. Mbuo haih longc nzuih mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, weic yie buangh Ziouv Yesu, Yesu tiuv nyei maengc, Yesu bun baengh orn yie. Ih zanc yie se daaih maaih Tin-Hungh nyei siang-baengh orn yiem nyei hnyouv. Yie se daaih duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, yie se haih hnamv mienh. Hnangv meih gorngv nor zeiz nyei, zinh ndaangc yie douc ganh, mv baac ih zanc Tin-Hungh tiuv nyei maengc. Aeqv, mbuo jiez gorn porv mengh gorngv zingh ginx, mv zuqc gorngv camv, gorngv dongh mbuo duqv wuov, gorngv zien nyei jauv dongh wuov mbuo duqv wuov, bun mienh duqv haiz. Gorngv dongh Tin-Hungh hnangv nor tengx yie wuov, jiez gorn hnangv nor gorngv bun mienh duqv haiz. Naaic se zunh kuv fienx benx gorngv nyei jauv. Da'hnangv Lomaa da'10 zaang 14 yiemc gorngv nor, se gorngv meih mbuo maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx, ninh mbuo hnangv haaix nor muangx? Ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Mbuo jiez gorn gorngv aqv, ninh mbuo se haih bieqc hnyouv. Hnangv naaic se ih norm houx-dauh oc, da'yietv hnangv nor longc jienv, da'nyeic hnangv nor zunh, se zunh longc mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, zingh ginx, benx zorng-zengx, benx Tin-Hungh nyei zorng-zengx. Yie naaiv benx Tin-Hungh nyei zorng-zengx. Mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh mangc yie nyei maengc. Jiex daaih, ndau wuov, longc mbuo nyei nzuih porv mengh gorngv zingh ginx bun mienh camv duqv haiz. Heh nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fun saeng dongh dorh mbuo daaih juangc jienv dorh Ging-Sou nyei waac daaih jiez gorn dorh mbuo weic juangc jienv hoqc hiuv kuv fienx gormx lungh ndiev naaiv norm houx-dauh hnangv fin saeng gorngv nor. Da'yietv, kuv fienx hnangv haaix nor longc jienv kuv fienx daaih bungx nqoi mbuo dauh dauh. Hnangv naaic nor mbuo mborqv deix waac an jienv naaiv oc, kuv fienx bungx nqoi mbuo dauh dauh. Orqc, hnangv naaic nor fai haaix dauh oix mborqv deix naaiv norm nzaangc oc, kuv fienx bungx mbuo nqoi mbuo dauh dauh fai aengx maaih yietc joux orqc, mbuo hnangv haaix nor zunh kuv fienx orqc, hnangv naaic nor hnangv haaix nor zunh se longc mbuo nyei maengc, mbuo maengc zoux kuv sic, mienh ziouc buatc mbuo nyei maengc benx kuv fienx orqc, mbuo zoux nyei kuv sic. Mv baac da'nyeic nyungc orqc, longc nzuih gorngv cuotv se naaiv benx zunh kuv fienx nyei hnangv haaix nor zunh orqc. Liuz jangx taux naaiv ndaangc oix mingh bun gu'liemh fin-saeng borqv jienv jangx zuqc mbuo kuv fienx hnangv haaix nor jiez gorn bieqc taux mbuo Iu-Mienh fingx hiuv nyei fai mienh muoz. Dongh yiem Taiv deic yiem 1952 wuov hnyangx, maaih dauh fin-saeng korqv Haengh Douh orqc, Janx-Yangh Njinh, ninh mbuo dorh kuv fienx mingh taux naaiv Taiv deic yiem jiex Lauv Sipv laangz, zunh kuv fienx njoux en bun taux ong-cing. Ong-cing duqv haiz liuz, ninh mv siou jienv, weic zuqc ninh duqv bungx nqoi daaih. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, ninh duqv bungx nqoi daaih, ninh zoux nyei sic fai aengx longc nzuih gorngv cuotv siou jienv, siou waac hlaang aengx bungx cuotv taux Taiv deic, bungx cuotv taux Janx-Lauv deic, bungx cuotv taux Janx-Zei deic. Nor mbuo cingx daaih duqv muangx duqv haiz kuv fienx. Hnangv naaic nor mbuo haiz liuz maiv dungx bungx ndortv bungx guangc oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx borqv jienv mingh muangx da'nyeic dauh fin-saeng mangc gaax, gu'liemh fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa taux naaiv norm houx-dauh gorngv taux kuv fienx gormx lungh ndiev. Hnangv nor bun ziangh hoc gu'liemh fin-saeng oc. Yie yaac jangx taux fih hnangv nyei ndo wuov. Da'yietv yie jangx taux kuv fienx nor, jangx taux Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Yiem wuov Lugaa 19 zaang 10 yiemc ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Naaiv se Ziouv Yesu nyei da'yietv norm benx, yaac benx dongh ninh nyei dingc ziangx Tin-Hungh fungx ninh daaih naaiv baamh gen se dongh naaiv aqv. Ninh daaih se weic oix lorz dongh wuov dingx laaih nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv mbuo ih zanc mbuo yietc zungv duqv sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh se mbuo yietc zungv maaih norm ziangh hoc mbuo daaih benx dingx laaih nyei mienh. Ziouv Yesu nyei waac paaiv njiec taux ninh nyei sai-gorx mbuo, Sai-gorx mbuo aengx zunh bun yietc doic jiex yietc doic nyei taux mbuo. Ih zanc mbuo duqv zipv daaih aqv, mbuo benx dongh wuov lorz buatc nyei dingx laaih mienh mi'aqv. Liuz mv baac mbuo aengx daaih nqaang diqv dien wuov ndau wuov mbuo jangx taux wuov yiem Gong-Zoh da'1 zaang da'8 yiemc wuov yaac Ziouv Yesu paaiv ziangx ninh nyei waac bun gong-zoh mbuo. Maiv daan paaiv bun gong-zoh mbuo hnangv, paaiv taux mbuo doic-doic sienx Yesu nyei mienh. Ninh yietv naaiv ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv, mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv se mbuo nyei zorng-zengx aqv, weic zuqc mbuo yaac funx daaih mbuo jiex norm ziangh hoc mi'aqv. Eix leiz yie gorngv jiex ziangh hoc naaic se wuov zanc Yesu caux ninh mbuo gorngv deix waac nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gaengh duqv zipv Singx Lingh nor. Nqa'haav ninh mbuo zipv Singx Lingh daaih, ninh se ganh nyungc nzengc, tiuv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo dongh mbuo sienx wuov zanc mbuo duqv zipv liuz Singx Lingh mi'aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih maaih ziex dauh nyei sienx Tin-Hungh daaih jorm hnyouv nyei, maaih qaqv nyei zoux gong, zunh kuv fienx. Ih zanc mbuo gorngv naaiv, meih mbuo maaih ziex dauh zungv zoux jiex daaih ziex ziepc hnyangx aqv yaac maaih. Meih mbuo dengh dengh jienv zoux yaac maaih. Maaih deix meih mbuo zungv dorh duqv ziex dauh mienh muoz goiv hnyouv daaih aqv yaac maaih. Ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv zeiz nyei lorqc. Ndau wuov mbuo dauh dauh haih dorh duqv mienh goiv hnyouv lorz Tin-Hungh se mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh dorh mbuo, dorh meih mbuo, liuz mbuo ziouc haih zoux zingh ginx bun ganh dauh, liuz mienh cingx daaih haih duqv haiz Ziouv Yesu hnangv jangx yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, mbuo duqv haiz liuz, mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh dongh naaiv aqv. Liuz ndau wuov mbuo maiv la'kuqv Ziouv Yesu nyei en. Yietc jangx taux Baulo ninh gorngv, ninh benx dongh wuov hnangv gaax maaih mv gaux wuov nyungc gu'nguaaz nyei mienh, maaih mv gaux mv baac cuotv seix daaih wuov. Yaac ninh gorngv taux beiv taux ninh ganh benx duqv hlo haic nyei zuiz-mienh. Nor se gorngv beiv taux jangx taux mbuo nor, mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei. Meih yaac nziex meih haiz meih nyei zuiz gauh hlo jiex, yie yaac nziex haiz yie nyei zuiz gauh hlo jiex. Mv baac setv mueiz naaiv mbuo dauh dauh daaih benx zuiz nyei mienh, benx waaic nyei mienh, benx laih hlopv nyei mienh. Mv baac Ziouv Yesu longc ninh nyei buoz-nziaamv nzaaux mbuo cuotv daaih aqv, maaic mbuo nzuonx daaih aqv. Mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv Baulo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en nor, ninh zinh ndaangc ninh doix-dekc Yesu, ninh zoux haic Yesu nyei jiu-baang, zoux haic Yesu nyei naamh nyouz. Mv baac zuov duqv ninh goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh hiuv duqv Ziouv Yesu liuz aqv, Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv aqv. Wuov nzunc hnoi ninh siev ninh nyei maengc bun mienh hoic ninh weic kuv fienx nyei gong, weic zoux zingh ginx, weic zunh doz, weic taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun dauh dauh mienh aqv. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo duqv njoux daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Yesu nyei en gauh hlo jiex naaic njoux mbuo naaic mv maaih aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac maiv haih la'kuqv, mbuo yaac oix zuqc, mbuo yaac horpc zuqc zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc gorngv, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv njoux daaih benx Yesu nyei mienh, benx dauh Yesu nyei mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo yaac oix zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc lorz dongh wuov dingx laaih nyei mienh, yaac njoux ninh mbuo. Zeiz nyei lorqc, mbuo mv maaih qaqv njoux, mv baac mbuo haih lorz buatc ninh mbuo, mbuo haih dorh jauv ninh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu. Se gorngv ninh mbuo yietv hiuv duqv liuz, ninh mbuo yaac haih caux jienv mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh aqv. Yie jangx taux ndau wuov ndaauv diqv dien bei, mv baac yie oix tov mbuo caux jienv doqc mangc gaax wuov yiem wuov, yiem Da'nyeic Hungh Douh da'7 zaang da'5 taux da'9 yiemc wuov, naaiv se gorngv taux wuov deix gomh huv nyei mienh lorqc. Ninh mbuo doqc mangc gaax maah, mbuo maaih deix hnamv daaih daaix, nziex maaih deix mv gaengh duqv haiz, mv baac maaih deix nor camv meih mbuo mbienc gorngv deix Ging-Sou liuz mbuo juangc jienv doqc mangc gaax ninh gorngv, yiem zingh gaengh ndaangc maaih biei dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Ninh mbuo laanh gorngv mbuox laanh, Mbuo weic haaix diuc zueiz jienv naaiv zuov daic? Se gorngv mbuo gorngv, mbuo bieqc zingh maah! Yiem wuov zingh ngorc hnaangx, mbuo yaac zuqc daic. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo yaac zuqc daic. Hnangv naaic, daaih maah! Mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Se gorngv ninh mbuo liouh mbuo nyei maengc ziouc duqv ziangh. Se gorngv ninh mbuo daix mbuo, mbuo ziouc zuqc daic. Taux wuov, taux nziemx-yaangh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh Silie Mienh nyei ciangv. Taux ciangv ga'hlen maiv buatc yietc dauh mienh yiem wuov, weic zuqc Ziouv bun Silie Mienh nyei baeng muangx haiz mborqv jaax nyei maaz-cie caux maaz caux domh baeng-guanh nyei qiex mbui. Ninh mbuo ziouc laanh mbuox laanh, Mangc maah! I^saa^laa^en Mienh nyei hungh cingv Hitv^tai Mienh nyei hungh caux I^yipv Mienh nyei hungh daaih mborqv mbuo. Nziemx-yaangh nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc biaux guangc jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh, ninh mbuo nyei maaz caux lorh, ninh mbuo ziang naaic guangc jienv ndopv-liuh ciangv biaux mi'aqv. Wuov deix butv gomh huv baengc nyei mienh mingh caux ciangv ga'hlen bieqc norm ndopv-liuh. Ninh mbuo youc nyanc youc hopv, aengx zorqv jiem-nyaanh caux lui-houx dorh mingh bingx jienv. Ninh mbuo aengx nzuonx daaih bieqc ganh norm ndopv-liuh, zorqv wuov norm nyei ga'naaiv fih hnangv nyei dorh mingh bingx. Yiem da'juov yiemc wuov gauh oix gorngv dongh naaiv yiemc aqv. Ninh gorngv, Nqa'haav ninh mbuo laanh gorngv mbuox laanh, Mbuo hnangv naaiv zoux maiv horpc, se maiv horpc. Ih hnoi maaih kuv fienx, se gorngv mbuo maiv mbuox mienh aengx zuov taux lungh njang, zuiz ziouc ndortv zuqc mbuo aqv. Daaih maah! Mbuo ih zanc mingh mbuox hungh diex nyei jien. Naaiv se dongh wuov zanc wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac wuov zoux maiv horpc Tin-Hungh, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh liuz aqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei win-wangv daaih weih jienv ninh mbuo. Mv baac wuov deix biei dauh gong huv mienh naaiv, ninh mbuo gorngv, Mbuo yiem haaix yaac oix zuqc daic nyei. Mbuo bieqc zingh yaac ngorc hnaangx daic. Gorngv mbuo zueiz yiem jienv naaiv zingh gaengh hnangv, mbuo yaac daaih daic. Mv baac se gorngv mbuo mingh wuov Silie Mienh nyei zingh nor, mingh Silie Mienh nyei mborqv jaax ciangv nor, ninh mbuo maaih nyanc hopv nyei. Se gorngv ninh mbuo liouh mbuo nor, mbuo maiv zuqc daic. Ninh mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv bun nyanc hopv mbuo nyei. Liuz ninh mbuo ziouc hnangv naaic dingc gorngv, Yiem haaix yaac daaih daic nyei. Ninh mbuo mingh aqv. Mingh nor caux gauh maaih qangx duqv maengc cuotv. Ninh mbuo mingh taux ninh mbuo hnangv nor zoux, mv buatc yietc dauh baeng yiem wuov mi'aqv, kungx buatc ndopv-liuh hnangv. Liuz ninh mbuo bieqc mingh, haaix nyungc yaac maaih camv gau, lui-houx haaix nyungc yaac maaih, jiem-nyaanh yaac maaih, nduov nyanc hopv yaac maaih, nyanc mv hingh. Ninh mbuo ziouc yaac nyanc beuv liuz aengx zorqv ga'naaiv bingx. Mv baac nqa'haav laai ninh mbuo hiuv duqv gorngv, O, mbuo zoux nyei mv zuqc aqv. Naaiv se benx kuv fienx. Kuv fienx se dongh ninh mbuo duqv maaih nyanc maaih hopv, duqv ninh njoux ninh mbuo nyei maengc cuotv aqv. Mv baac ninh mbuo bingx jienv ninh mbuo ganh nor, naaiv se ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam, ninh mbuo ganh zoux dorngc aqv. Ninh mbuo ziouc dingc gorngv mbuo oix zuqc gaanv mingh mbuox hungh diex nyei baeng. Ninh mbuo ziouc dingc daaih, ninh mbuo yaac zungv buatc horpc nyei. Ninh mbuo ziouc daaux nqaang nzuonx wuov ndiev zingh mingh yaac mbuox cuotv hungh diex nyei baeng. Hungh diex mbuox ninh nyei, ninh maiv hiuv duqv ninh mbuo hnangv naaiv mbuox doic lorqc. Wuov zanc hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac mv maaih naaiv Messenger, mv maaih Facebook, mv maaih phone, mv baac ninh mbuo duqv mbuox ninh mbuo nyei ziangh zingh mienh. Liuz aeqv, njang hnoi ninh mbuo mienh ziouc duqv nyanc beuv duqv hopv zungx nzengc. Naaiv benx dongh wuov kuv fienx nyei yietc norm ziangh hoc bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei kuv fienx se mbuox liuz ninh mbuo nyei mienh aeqv, ninh mbuo nyei mienh duqv nyanc duqv hopv, duqv yungz ninh mbuo nyei maengc cuotv daaih. Naaiv mbuo nyei kuv fienx naaic fih hnangv nyei. Mbuo duqv Ziouv Yesu njoux liuz mbuo aqv. Liuz aeqv, Se gorngv mbuo maaih nyei, mbuo duqv haiz ndongc naaiv longx, Ziouv Yesu njoux liuz mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo maaih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maiv zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac se gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo siou jienv weic mbuo ganh hnangv, mbuo maiv oix gorngv mbuox haaix dauh, mbuo mv gorngv mbuox mbuo nyei jiu-baang doic, mv gorngv mbuox dongh lengc jeiv nyei mv gaengh sienx nyei mienh nor, taux ziangh hoc naaiv mbuo yaac oix zuqc ndaam-dorng mbuo nyei buonc nyei. Hnangv naaiv se mbuo bieqc hnyouv nor hnangv nor aqv. Zoux kuv fienx nyei gong nor ndongc haaix yaac maaih qangx, mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc dongh hnyouv nyei orqc. Da'hnangv jangx wuov deix gomh huv mienh nyei dongh hnyouv nor, ninh mbuo dongh hnyouv dingc daaih juangc jienv mingh wuov mborqv jaax nyei ciangv, ninh mbuo aengx dongh hnyouv daaih dingc gorngv mbuo zoux nyei mv zuqc aqv. Ninh mbuo da'nqaang dongh hnyouv nyei da'nqaang nzuonx daaih douc fienx. Liuz aeqv, buatc za'gengh longx nyei sic cuotv daaih bun ninh mbuo nyei mienh. Da'hnangv mbuo ih zanc nor lorqc, laengz zingh deix i dauh fin-saeng ndau wuov, Zanc Fei fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng ninh mbuo duqv dingc hnyouv, ninh mbuo duqv mbenc naaiv norm Zoom weic kuv fienx nyei gong naaiv liuz aeqv, yie mbuo buo dauh duqv daaih juangc jienv caux jienv zoux. Liuz maiv daan mbuoqc naaiv, se gorngv yie mbuo haih zoux duqv nyei mv baac meih mbuo mv maaih yietc dauh bieqc naaiv Facebook daaih mangc, caux jienv muangx nor, yaac maiv lamh longc mi'aqv orqc. Liuz aeqv, mv baac maaih mbuo yietc zungv meih mbuo bieqc meih mbuo nyei buonc naaiv, yie mbuo bieqc yie mbuo nyei buonc naaiv, mbuo bieqc daaih mbuo juangc jienv zoux. Juangc jienv zoux hnangv a'jang wuov, Wuonh Ceng fin-saeng ndorm ninh gorngv heuc mbuo share oc, share yietc duqv share yietc duqv nyei liuz bun ganh dauh. Liuz aeqv, naaiv benx buonc mbuo juangc jienv zoux nyei kuv fienx gong. Maaih deix nziex mbuo bangc naaiv taan bun ganh dauh, mbuo mv hiuv lorqc. Nduov se gorngv Tin-Hungh longc naaiv zoux gong bun mv sienx nyei mienh, mbuo hnamv jienv, mbuo hnamv jienv Tin-Hungh longc nyei, mbuo sienx jienv Tin-Hungh longc nyei, bun ganh dauh nqa'haav ninh mbuo yaac haih duqv goiv hnyouv yangh naaiv, weic naaiv daaih caux jienv mbuo sienx Ziouv Yesu. Liuz maaih deix yaac nziex weic naaiv dongh tengx mbuo aengx haih nduov fingx jiex deix fai daaih mbuo aengx mingh taan kuv fienx bun mbuo nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo caux jienv duqv haiz. Maaih ziex dorh mbuo yiem jiu-baang mbuo juangc jienv zoux nyei. Maaih deix mbuo daux gaux, maaih deix mbuo orn hnyouv mbuo nyei jiu-baang doic mingh, maaih deix mbuo caux jienv mingh zoux deix kuv fienx gong. Naaiv se dongh wuov Ziouv Yesu paaiv bun yie yaac paaiv jienv paaiv bun meih, mbuo ziouc haih yietc zungv juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei gong dongh naaiv aqv. Zunh kuv fienx gormx lungh ndiev dongh naaiv aqv orqc. Naaiv laengz zingh oc. Gorngv mbuox naaiv ndaangc. Orqc, nor gengh laengz zingh haic Guei Liemh fin-saeng orqc. Yietc joux waac ninh gorngv orqc, mbuo hiuv kuv fienx liuz mbuo maiv zeiz siou jienv, mbuo oix zuqc mingh mbuox ganh dauh. Mienh muoz gorx-youz dorh njiec, mbuo duqv zipv liuz kuv fienx, mbuo oix zuqc dorh naaiv kuv fienx mingh bun taux mienh muoz oc, bun taux ga'hlen mienh, gorngv mbuox ga'hlen mienh, juangc biauv mienh, juangc laangz mienh, juangc saengv mienh, juangc guoqv mienh. Mv zeiz ndongc naaiv hnangv, aengx zunh mingh taux ganh norm guoqv, zunh mingh taux gormx lungh ndiev mingh. Aamen nyei fai? Se gorngv aamen buatc caux nor, yie jienv daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih bun yie mbuo gorngv aamen buatc caux nyei, mbuo duqv zipv liuz kuv fienx, mbuo maiv zeiz siou jienv, mbuo oix zunh cuotv mingh. Meih mbuo duqv nyaanh ziepc waanc, yietc baeqv waanc, mbuo mv bun mienh mv baac mv benx hnyungv, mv baac mbuo duqv zipv liuz njoux en, duqv zipv njoux en yiem Yesu Giduc, yiem Tin-Hungh liuz, meih mbuo oix zuqc zunh naaiv kuv fienx mingh bun mienh muoz yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev duqv haiz oc. Hnangv naaiv nor longx hnyouv haic. Hnangv naaiv nor mbuo buatc caux nor mbuo zatv deix mbuox daaih gorngv zeiz aqv orqc, fai aamen daaih zeiz aqv, mbuo oix zunh kuv fienx mingh. Hnangv naaiv nor ndaangc nqa'haav laai mbuo oix buangh nqa'haav laai dauh fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng bun diqv dienv ziangh hoc wuov, Kaiv Fuqv fin-saeng duqv jiu tong duqv gorngv waac buangh deix mbuo mienh muoz ndaangc weic zuqc mv zeiz nor, la'kuqv njiec ninh mbuo zuqc gorx-njormh daaih nqa'haav naaiv hitv aqv orqc, nduoh norm njiec daaih, wuov heuc daaih ninh mbuo heuc ninh mbuo nyie daaih, jiu tong diqv dienv liuz mbuo buangh. Ih zanc se laengz zingh laah, laengz zingh camv oc. Ziex dauh ndau wuov buatc ndau wuov za'gengh zatv buoz-ndoqv nyei bun mbuo, zatv buoz-ndoqv nyei bun. Yie hnamv daaih ziex dauh yaac fungx bun dieh norm qongx, dieh norm dorngx fungx lorz mbuo haaix jaax doic la'haaix, tengx jienv yie mbuo zunh kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Laengz zingh camv hnangv jang guei liemh fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo tengx jienv fungx bun dieh dauh yaac dieh dauh duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz naaiv se jangv jiez gorn nor se tov zuiz ziex dauh dongh ndau wuov jiez gorn nor nziex maaih douc nor daaih mv maaih qiex yaac bei, maaih deix gorngv haiz mv nangc maaih qiex. Naaiv ninh mbuo gorngv zoux qiex ndaangc yaauc se daaih bungx cuotv oc. Naaiv se laengz zingh, laengz zingh dongh mbuox taux. Weic zuqc yietv jiez gorn zoux naaiv, zuqc longc dien ziangh hoc naaiv se tov zuiz oc. Mv baac ih zanc naaiv se hnamv daaih dauh dauh zungv duqv haiz aqv oc. Naaiv se ndau wuov Zanc Hiaang, Zanc Hiaang maaih dauh Zanc Hiaang fin-saeng yiem ndiev laaih, Zanc Hiaang fin-saeng yiem Janx-Zei Deic-Bung yiem haaix norm dorngx aqv? Ndiev douc haac, ndiev Hồ Chí Minh bung oc. Haaix dauh nor? Yunh Hiaang, Yunh Hiaang. Orv, Yunh Hiaang wuov jiex Cao Bằng oc. Yunh Hiaang fin-saeng yiem Cao Bằng saengv, yiem Paa Lingh laangz, Paa Lingh jiu-baang oc. Naaiv laengz zingh dauh, maaih dauh Saan oc, ninh gorngv Saan, Liuz Zioux mienh oc, ninh yiem Sacramento, ninh mv baac jiez sin deic-bung mbuo se laengz zingh oc. Yaac maaih ziex dauh mienh yiem naaiv, dongh wuov benx Janx-Taiv mienh. Orv, ih muonz ndau wuov buatc ndau wuov dauh Jiem En, Jiem En fin-saeng oc, Jiem En fin-saeng fai ndau wuov, ninh nyungc heuc Janx weic Ti Laav Cai ndau wuov, mv heuc Jiem En. Ninh mv baac tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh nor oc, gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv se laengz zingh. Oc, laaih camv dauh nyei se mbuo laengz zingh ziex dauh dongh caux mbuo yiem naaiv maah oc, za'gengh laengz zingh camv. Mbuo gorngv nzengc dauh dauh mv baac mbuo buatc mbuo nyei buoz jiex naaiv cuotv naaiv nor se laengz zingh camv haic. Oc, laengz zingh oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh ga'kaeqv, ga'kaeqv, laengz zingh camv, ga'kaeqv, wuov tengx liuc leiz bungx cuotv oc, zoux ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh ga'kaeqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh meih mbuo mienh muoz oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih yaac juangc jienv mangc yie mbuo yiem naaiv, juangc jienv hoqc hiuv kuv fienx gormx lungh ndiev nyei jauv. Hnangv nor ndaangc oix mingh zorn-zorn fin-saeng hnangv ziangh ndaangc yie gorngv nor, 1952 naaic, wuov fin-saeng korqv dorh kuv fienx taux Lauv Sipv laangz, wuov norm laangz ninh mbuo heuc Yesu laangz, yiem naaiv Taiv deic ninh mbuo heuc Yesu laangz nor. Hnangv naaiv nor, mv baac yiem 1998, 1999 wuov deix i hnyangx, kuv fienx duqv zunh taux Janx-Zei Guoqv orqc, maaih longc wuov ong-cing siou waac an jienv siou waac hlaang liuz aeqv, janx-baeqc miuc dorh mingh bungx, liuz dorh mingh bun mienh. Liuz hnangv naaiv nor yiem Janx-Zei Guoqv yiem 1998, 99 deix i hnyangx naaic, Janx-Zei mienh sienx camv orqc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv Taiv deic maaih sienx nyei mienh nziex 2000 dauh orqc. Janx-Laauv mienh, Laauv mienh muoz maaih nziex 1000 dauh sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac yiem Janx-Zei Guoqv mbuo maaih sienx Ziouv nyei mienh nziex 4 waanc mienh, 40,000. O, hnangv naaiv gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh orqc. Janx-Zei nyei mienh muoz ninh mbuo sienx Ziouv daaih nziex 20 lengh hnyangx mv baac ninh mbuo tiux go gorx orqc. Mv baac mbuo Taiv deic caux Laauv deic nor zoux doqc nyorng zunh jienv kuotv mingh. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc gaanv deix maaih buonc juangc jienv zunh kuv fienx, mbuo nyei maengc zunh cuotv, zoux kuv sic zunh cuotv liuz aengx bun mbuo nyei nzuih gorngv cuotv. Hnangv naaiv nor bun mienh muoz duqv haiz orqc, bun aengx jaa camv jienv mingh Taiv deic nyei, Laauv deic nyei, Janx-Zei aengx jaa camv jienv mingh, jaa camv jienv. Hnangv naaiv nor jiu tong deix hnangv naaiv orqc. Hnangv naaiv nor, nqa'haav laai dauh fin-saeng mbuo zuov jienv orqc, zanc-zoih fin-saeng hnangv naaiv nor mbuo bun qangx zanc-zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv mangc gaax maaih deix hnyouv weic kuv fienx gormx lungh ndiev naaiv nor hoc dauh jiu ziangh hoc bun fin-saeng oc. Ndau wuov benx longx haic nyei qangx bun mbuo duqv hoqc norm hoc dauh. Mbuo dauh dauh fai laanh laanh mienh qiemx zuqc zunh kuv fienx. Mbuo mv daaih dangh gorngv fin-saeng fai mbuo haih cuotv guoqv nyei mienh hnangv, mbuo dauh dauh benx Yesu paaiv mbuo mi'aqv. Mbuo aengx weic haaix nyungc, ih hnoi nyei da'yietv norm hoc dauh yie gorngv taux mbuo weic haaix nyungc oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Weic zuqc lungh ndiev mienh mv haih njoux ganh. Naaiv se yiem lingh wuonh nyei jauv oc. Gorngv njoux mbuo nyei buonv-sin nor, haih nyei lorqc. Hiuv duqv janx-zaqc janx-waac yiem wuov mbuo yaac mv hungx jienv mingh. Daaih ziangh beiv taux mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv weic yie mbuo gorngv maaih hnoi yie mbuo mv sienx nyei mienh oix zuqc kouv, zuqc buangh douz buov lungh ndiev fai zuqc buov yuqc nyei ziangh hoc, yie mbuo mv haih biaux mv ndutv, oix zuqc buangh nyei. Cingx daaih sienx Yesu nyei mienh dauh dauh maaih buonc fai qiemx zuqc oix zuqc zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. bun dauh dauh hiuv duqv gorngv sienx Yesu duqv njoux. Ih hnoi yie gorngv nyei se wuov, mbuo hnamv taux mbuo ziangh nyei seix zaangc, mbuo nyei orv sin naaiv, mbuo hnamv taux mbuo mingh bueix lomc, fai mbuo buov douh nzauc yietc norm douh fing ndaix daaih naetv zuqc mbuo, zungv jorm gorx puotv mv hingh. Mv nyungc mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc ndongc naaic mun fai? Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc mbungh yietc deix fai? Naaiv se mbuo gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo lingh wuonh Ging-Sou gorngv mv sienx nyei mienh oix zuqc kouv nyungc. Mbuo haiz oix bun mbuo lingh wuonh zuqc kouv fai? Yietc zungv zunh kuv fienx mienh se hnamv taux naaiv gorngv oix zuqc njoux lungh ndiev mienh. Lungh ndiev mienh ganh mv haih njoux ninh mbuo ganh. Cuotv liuz kaux Yesu, cuotv liuz sienx Tin-Hungh, lungh ndiev mienh se ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh fai ninh mbuo bieqc hnyouv mv zuqc hnangv mbuo sienx nyei mienh nor. Jangx zuqc E^fe^so da'nyeic zaang fai da'betv da'juov ninh gorngv taux, naaiv yie zunv hnangv, yie gorngv sou bun mbuo muangx liuz, mbuo ganh doqc gauh zuqc yie gorngv cou deix nyei. Weic zuqc mbuo laanh laanh mienh naaic yiem seix zaangc fai mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo laaic zoux mbuo ganh haih zoux haaix nyungc mbuo bun mbuo ganh duqv njoux, se njoux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo hnamv taux gorngv laaic zoux mbuo fiou gong-daqv. Mbuo loz-hnoi mbuo yaac yiem mbong ziangh hoc mbuo yaac jaax wuom. Saeng-yietv ndorm mbuo yaac mingh bungx wuom lorz haaix, zorc wuom lorz haaix, bun ndiepv njiec ganh dauh wuov. Liuz nor mbuo gorngv naaic mbuo fiou gong-daqv nor, mv baac ih zanc mbuo longx funx naaiv mbuo fiou gong-daqv naaic, haaix dauh bun gong-daqv mbuo? Cuotv liuz mbuo mv sienx Yesu nor, mbuo mv maaih haaix nyungc haih tengx ganh dauh. Jiex gorngv E^fe^so da'nyeic zaang da'betv da'juov gorngv taux, weic zuqc baamh mienh naaic mv maaih haaix dauh gorngv yie zoux longx nyei jauv haih duqv njoux. Mbuo buatc ziex dorh ndau wuov nyei butv zoih mienh, butv zoih butv zieqv nyei mienh, fai ziex dorh mienh guai mienh, ziex dorh cuotv qangx nyei mienh, ziex dorh fin-saeng, ninh mbuo ziang naaic ndau wuov taux gox, ninh mbuo daic mi'aqv, ninh mbuo yaac mv hiuv Tin-Hungh. Mv deix naaiv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuox yie mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, nqa'haav laai hnoi zuqc kouv. Naaiv yie mbuo yietc zungv nyei waac-dau se Ging-Sou dau yie mbuo, tengx yie mbuo bieqc hnyouv gorngv, oix zuqc mingh zunh kuv fienx longc jienv se buatc lungh ndiev mienh mv haih njoux ninh mbuo ganh. Lungh ndiev mienh mv haih bieqc hnyouv duqv zuqc gorngv sienx Yesu duqv njoux. Naaiv da'yietv norm yie mbuo qiemx zuqc fai oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Da'nyeic joux se bun mbuo hnamv taux gorngv bun laanh mienh, dauh dauh mienh haih duqv longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, cingx daaih haih duqv njoux. Naaiv yie mbuo nyei qiemx zuqc fai yie mbuo nyei sienx Yesu mienh nyei wuov qiemx zuqc fai oix zuqc, mbuo mienh waac, fai aqv zuqc, mbuo mienh waac. Mv zeiz kungx zunh douc mienh ninh mbuo zoux hnangv, mbuo laanh laanh nyei liemh meih caux yie yaac, mbuo nyiemc sienx Ziouv liuz nor, daaih mbuo yaac buatc mv deix la'nyauv sic yiem jienv mbuo nyei wuov ndaangc maengx. Da'nyeic joux bun mbuo yietc zungv hnamv taux, se gorngv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, Ging-Sou gorngv yie mbuo ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh yaac ndoh jienv aqv. Yie oix hnangv nor longc mbuox mbuo yietc zungv, naaiv se yiem Matv^taai Sou 16 zaang 19 wuov oc. Ih zanc yie mbuo maaih mienh qiemx zuqc sienx, qiemx zuqc hiuv nyei, yie mbuo yaac daaih mv mingh mbuox ninh mbuo nor, hnangv jaax yie mbuo daaih mv bun ninh mbuo hiuv nor, hnangv jaax ndoh jienv ninh mbuo nor. Yie mbuo horpc zuqc, yie mbuo qiemx zuqc gorngv maaih mienh oix hiuv. Ih zanc naaiv mbuo mv gorngv hnangv, gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx taux norm-norm dorngx maaih mienh gengh oix hiuv camv nyei lorqc, Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih mienh mv oix yaac maaih nyei. Mbuo yaac gorngv mv ziex, mv baac mbuo gorngv taux mbuo naaic benx dauh wuov oix zuqc bungx mienh nyei mienh, oix zuqc njoux mienh nyei mienh. Mbuo se benx yietc dauh. Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh ndoh, mbuo ndoh haaix nyungc yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh, zuqc ndoh aqv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo bungx haaix nyungc, wuov nyungc yaac bungx mi'aqv. Nor mbuo hnamv taux mv deix mv gaengh haiz jiex kuv fienx nyei mienh naaic, ninh mbuo haaix jaax oix hiuv nyei, mbuo yaac mv duqv mingh mbuox ninh mbuo nor, haaix jaax ndoh jienv ninh mbuo, mv bun ninh mbuo hiuv yietc deix. Naaiv maaih diuc hnyouv haic haaix nor guaix jienv mbuo ganh. Nor se daaih gorngv weic haaix nyungc mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx, weic zuqc lungh ndiev mienh mv hiuv haaix nyungc duqv njoux nyei jauv, fai mbuo yaac mienh mv hiuv, yiem jouv ndau mv hiuv nor, mbuo hiuv nyei mbuo yaac mv mbuox mienh. Mbuo yaac mv gorngv yietc nyeic bun mienh muangx nor, mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo, se gorngv gengh gorngv nor, wuov dauh mienh gorngv meih zungv mv mbuox jiex yie nyungc, yie mbuo qiemx jienv norm mv kang, hnangv mbuo gorngv zaeqv nor, mv duqv mbuox jiex haaix dauh. Yie mbuo Yesu mienh se daaih zuqc laanh mienh benx dauh zunh kuv fienx nyei mienh, zuqc mingh mbuox lungh ndiev mienh. Da'nyeic norm se benx nduov Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv fai qiemx zuqc hiuv duqv gorngv, Matv^taai Sou 28, 19, 18, 19 se gorngv taux mbuo longc norm hoc-dauh gorngv naaic se benx domh paaiv. Benx domh paaiv mv maaih waac jaiv aqv, mv maaih jaiv sin nyei waac aqv. Hnangv die paaiv dorn tengx ninh zoux haaix nyungc nor, mbuo laanh laanh sienx Yesu nyei mienh aah, hnangv Ging-Sou gorngv nor se paaiv, domh paaiv. Mbuo haiz jienv domh paaiv, die heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv zoux naaic, mbuo hnamv daaih mbuo nor mbuo yiem hoz yiem lauh daaih nor mbuo za'naaic mbiex mi'aqv, za'naaic wuov hoz mi'aqv, za'naaic haiz yiem duqv jiex nyei mv baac Matv^taai Sou 28 zaang 18, 19 se mbuo qiemx jienv mbuo nyei, dongh mbuo mv gaengh duqv zoux wuov. Daaih weic haaix nyungc oix zuqc mingh zunh kuv fienx? Weic zuqc domh paaiv, paaiv yie caux meih, da'faanh sienx Yesu mienh wuov deix, lungh ndiev weic zuqc lungh ndiev mienh mv hiuv duqv, lungh ndiev mienh qiemx zuqc oix duqv njoux meih yaac mv mingh mbuox ninh mbuo. Naaiv se mv kang. Yie mbuo kang nduov, weic zuqc mbuo se yietc dauh nduov njoux, hnangv dauh njoux douz nyei mienh oc. Haaix dauh yaac hiuv duqv njoux douz nyei. Yiem mungv zaangc nduov njoux douz nduov maaih cie mv baac yiem mbong zaangc mbuo yiem mbuo njoux douz se mbuo douz laanh mboux fai douz ziec biauv mbuo mv maaih hnyouv za'eix mbuo longc wuom pietv. Da'faanh norm duqv douz daic hnangv. Mbuo Yesu mienh se hnangv njoux douz nyei mienh. Hnangv jaax caangv mienh cuotv wuov douz nzauc gu'nyuoz. Weic zuqc Ging-Sou mbuox yie mbuo, gorngv naaiv wuov Bide Sou gorngv mbuox yie mbuo gorngv, mbuo yaac buatc zorng-zengx gorngv taux yiem Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv nqa'haav laai hnoi oix zuqc douz buov yuqc nzengc nyungc-nyungc. Hnangv nor nor yie mbuo benx dauh caangv nyungc-nyungc fai caangv dauh dauh yiem wuov douz cuotv nyei mienh. Yie mbuo benx dauh njoux mienh nyei mienh. Gorngv maaih dauh mienh ndortv wuom ndortv ndoqv nor, yie mbuo souv jienv wuov mangc yaac mv zaaix leiz oc. Yie mbuo yaac zuqc, se gorngv yie mbuo ganh maaih za'eix nyei, yie mbuo yaac zuqc longc nzengc yie mbuo za'eix tengx ninh. Naaiv se mbuo weic haaix nyungc zuqc zunh kuv fienx? Waac dau se yiem Ging-Sou mbuox mbuo. Weic zuqc Da'yietv Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo zuqc mbuox mienh gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei lingh wuonh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih haaix dauh aqv. Orqc, se yiem mbuo mbu'ndongx wuov dauh Tin-Hungh se Yesu Giduc. Nor mbuo zuqc qiemx zuqc nyei aqv. Dongh yie gorngv naaiv, hnangv daaih mienh muoz mbuo mv la'kuqv, mbuo qiemx zuqc, paaiv zuqc mbuo, mv fai mbuo ganh laengz mi'aqv. Mbuo ganh laengz sienx Yesu, mbuo ganh laengz bieqc Yesu mi'aqv. Mv zeiz kungx mienh dorh mbuo daux gaux, Ziouv, yie nyiemc meih, yie sienx meih, aamen. Gorngv liuz liuz mi'aqv, yie benx Yesu mienh. Hnangv nor yaac longx nyei mv baac gauh yaauc nor mbuo qiemx jienv yietc kang, yietc nyungc oix zuqc zoux se kuv fienx nyei gong. Mbuo laanh laanh dauh dauh qiemx jienv kang. Cingx daaih gorngv cou deix nyei wuov, gorngv taux lungh ndiev, mbuo zuqc mbuox mienh gorngv lungh ndiev naaiv maaih hnoi, beiv hnangv mbuo gomv norm liuh daaih mbuo, hiuv duqv gorngv dingc hnoi mbuo zoux ziangx gong mbuo nzuonx nor mbuo mv longc nor mbuo buov guangc aqv. Baamh gen Bide Sou mbuox yie mbuo gorngv maaih hnoi douc buov yuqc nzengc. Hnangv yiem da'nyeic Bide da'nyeic zaang da'luoqc yiemc nor ninh gorngv taux Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Ngo^mo^laa nyei zuiz, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc-nyungc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zic duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh zic duqv nzauh, zic duqv cau fiem taux gorngv maaih hnoi douc buov nzengc baamh gen. Mbuo nyei ong-taaix mbuo yangh loz-leiz ziangh hoc, hnyangx-dong mbuo yaac cingv sai mienh daaih tengx mbuo mbouv guaax mbouv cuotv. Mbuo nyei ong-taaix yaac haih ndortv deic nyuoqc. Mbuo yaac zuqc ceu deic nyuoqc. Heuc aengx heuc ganh dauh daaih ceu, ceu deic nyuoqc. Mbuo yaac dorh mv joux waac daaih jangx taux gorngv yie mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox yie mbuo maaih hnoi oix zuqc buov nzengc, qui nzengc nyungc. Yie mbuo mv mbuox mienh aah, benx yie mbuo nyei ndaam-dorng nyei. Yie mbuo mv mbuox mienh gorngv maaih hnoi douc buov naaic, meih a'hneiv haic naaiv. Nor bun mbuo jangx taux da'nyeic Bide da'faam zaang 10 yiemc yaac gorngv, mv baac Ziouv aengx daaih wuov hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi, wuov norm hnoi, wuov norm hnoi, lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc mi'aqv, jiex nzengc. Yiem lungh, yiem lungh yiem ndau yietc zungv douc buov yuqc nzengc. Naaiv se mbuo Yesu mienh oix zuqc zunh kuv fienx nyei jauv se weic zuqc oix zuqc mbuox mienh gorngv maaih hnoi. Mbuo mv hiuv haaix hnoi mv baac maaih hnoi oix zuqc mbungh. Janx mbuo gorngv taux norm COVID-19 naaiv, hungh jaa jien jaa fai heuc mbuo gorngv, oix zuqc yiem go juv ndorqc oc, oix zuqc buang jienv zuqc baeng oc, oix zuqc nzaaux buoz oc, oix zuqc goux maiv ganh oc. Mv baac mbuo mv guen mv goux nyungc, maaih hnoi taux mbuo nyungc mbuo hnangv nor zoux. Gengh korv-lienh haic, korv-fiqv haic, weic zuqc mbuo mv duqv mbuox mbuo. Noyaa maaih yietc diuh gouv mbuox mbuo gorngv COVID nyei jauv oc. Tin-Hungh gorngv mouz hnoi mouz zanc oix zuqc njiec miuc-suiv yiemx. Meih zuqc ndauv poux nzangv daaih goux meih ganh hmuangx doic, liemh saeng-kuv. Mv baac se gorngv haiz Tin-Hungh nyei qiex haiz haiz wuov daaih mv zoux nyungc, taux miuc-suiv yiemx ziouc Noyaa duqv njoux nyei fai? Mbuo hnamv taux naaiv, mbuo zunh kuv fienx nyei jauv naaic longc jienv se mbuo zuqc mbuox mienh gorngv maaih hnoi oix zuqc jiex miuc-suiv yiemx oc, oix zuqc douz buov oc, meih zuqc zoux nyungc daaih mbungh jienv meih ganh oc. Mv haih mbungh nyungc mbuo ganh mv baac sienx kaux Yesu, mbuo lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se mbuo nyei gong aqv, mienh muoz. Meih nyei gong caux yie nyei gong se gengh longc jienv haic nyei gong, se yiem lingh wuonh nyei jauv. Hnangv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx se daaih, meih buatc yie buatc meih orqc aeqv, se daaih meih tengx yie tengx meih, se daaih jiex hnoi jiex muonz jiex mi'aqv. Mv baac lingh wuonh nyei jauv nor se gorngv mbuo mv zunh kuv fienx hnangv jangx ndaangc jiez gorn yaac fuqv saeng gorngv taux, se gorngv yie mbuo daaih mv guen mv goux nyungc, taux ziangh hoc yie mbuo za'gengh maiv kaux dorngx. Nor yie bun mbuo yaac jangx taux gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi. Taux siemv zuiz nyei hnoi se wuov, bun mbuo jangx taux gorngv meih sienx Yesu fai mv sienx. Mbuo yaac buatc maaih fangx fai mbuo yaac, Ging-Sou yaac mbuox mbuo camv nyei gorngv, se gorngv mbuo baeng jienv douh mingh taux siemv zuiz jien wuov, ninh naaic gaax meih sienx Yesu nyei nor, meih mingh mv diuh jauv. Gorngv meih mv duqv sienx nor, meih mingh mv diuh jauv, mingh mv diuh jauv naaic haaix diuh jauv? Se deic nyuoqc. Naaiv se Yesu mienh jienv haic zunh kuv fienx nyei jauv. Ih hnoi waac naaic se weic haaix nyungc oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Waac dau se dongh mv deix Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv, lungh ndiev mienh mv haih njoux ninh mbuo ganh, mv haih hnamv duqv cuotv nyungc banh zeic daaih gorngv, yie haih njoux yie ganh nyei lingh wuonh cuotv liuz sienx Yesu hnangv. Nor yie gorngv huaang nyei nor, gorngv mv duqv muonc mbu'ziex nor gorngv deix hnangv nor ndaangc. Laengz zingh oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zoih fin-saeng camv oc. Fin-saeng gorngv, weic zuqc lungh ndiev mienh maiv haih njoux ganh nyei lingh wuonh. Maiv haaix dauh haih njoux duqv mbuo ganh nyei lingh wuonh. Hnangv naaic nor ninh mbuo qiemx zuqc sienx nyei mienh mingh njoux ninh mbuo. Liuz fin-saeng aengx gorngv jienv yietc joux gorngv, weic zuqc meih caux yie dongh mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo yietc zungv dauh dauh benx njoux mienh nyei mienh. Hnangv naaic nor mbuo buatc mienh ndortv jienv wuov wuom orqc, mangc jienv ninh mbuo ndortv naaiv, hnangv haaix daaih zemh wuom daic ziangx aqv, mbuo mv mingh ken ninh mbuo cuotv daaih fai? Fai hnangv nyungc zeiv mbuo buatc mienh muoz yiem jienv douz nzauc zuqc douz buov jienv, mbuo mv gaanv deix ken ninh mbuo cuotv fai? Hnangv naaic nor naaiv se benx i joux dongh yie dorh daaih zunv zunv orqc, weic zuqc lungh ndiev mienh maiv haih njoux ganh nyei lingh wuonh oc. Hnangv nor bun cing gorngv yiem naaiv orqc, norm-norm guoqv dauh dauh mienh, norm gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv haih njoux ninh mbuo ganh, mv haih dorh ganh nyei lingh wuonh fai wuonh mbaeqc faaux taux tin-dorngh. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc haih njoux duqv ninh mbuo. Hnangv naaic nor Ziouv Yesu Giduc njoux meih caux yie nyei lingh wuonh aqv. Hnangv naaic nor meih caux yie maiv dungx guangc, maiv dungx bungx ndortv naaiv deix gong, weic zuqc naaiv benx mbuo nyei gong. Meih caux yie benx njoux mienh nyei mienh. Hnangv naaic nor oc, hnangv nor mbuo mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc, gorngv meih caux yie benx njoux lungh ndiev mienh nyei mienh. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc tengx jienv njoux lungh ndiev mienh orqc. Hnangv naaic nor oc, hnangv nor jiu tong naaiv yie bun diqv dien qangx gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv jiu tong, maaih deix hnyouv waac fai mienh muoz fiev deix hnyouv daaih liuz bun gorqv-kaeqv jiu tong deix liuz dangh nqa'haav mbuo aengx nzuonx daaih bun naaiv deix buo dauh fin-saeng zunv zunv fai gorngv setv mueiz nyei waac orqc, weic zuqc ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nduoqc norm aav lamh 30 aqv, nduoqc norm aav lamh dienx aqv. Hnangv naaic nor bun gorqv-kaeqv gorngv deix, jiu tong deix, laengz zingh deix mienh muoz fai mienh muoz maaih fiev deix hnyouv waac jiu tong liuz, hnangv nor hnangv tov buo dauh fin-saeng aengx mbenc jienv gorngv deix. Wuov nzunc zanc-zoih Yaac Fuqv fin-saeng caux Guei Lengh fin-saeng duqv zoux deix zingh ginx yaac dangh yie oix naaic i joux waac, waac nangv nyei caux zanc-zoih fin-saeng caux Kaiv Fuqv fin-saeng gorngv, meih mbuo ndaangc oix mingh taux gorqv-kaeqv naaic diqv dien i joux waac naaic wuov, zanc-zoih fin-saeng naaic, dau nangv nangv nyei, zanc-zoih fin-saeng hnangv haaix nor hiuv duqv Ziouv Yesu liuz daaih sienx? Yie ganh nor sienx nor gan domh mienh. Yie ganh nor zungv gengh hiuv Yesu nor, ninh wuov nqa'haav hlo deix daaih hiuv hnangv, mv baac zinh ndaangc wuov douc wuov faix nyei gan domh mienh sienx. Liuz nqa'haav yie hiuv duqv Yesu se hnangv yie gorngv nor wuov, mingh taux Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, maaih nzunc nor maaih dauh Janx-Taiv nyei fin-saeng yiem Janx-Klorngv lorqc, Janx-Klormx lorqc. Yie mingh zunh doz Yaac Fuqv fin-saeng faan waac yiem Sacramento, yiem Central norm jiu-baang wuov. Ninh gorngv taux ninh zunh nyei doz naaic, za'naaic baqv zuqc yie nyei maengc daaih yiem naaic daaih. Wuov zanc wuov, se gorngv mbuo maaih nyaanh baeqv dapv jienv กระเป๋า mingh wuov naaiv nor zungv zoux nangx nyei aqv. Cuotv taux Meiv Guoqv ziangh hoc, maaih duqv taux nyic faah ziepc ndorn laah hnangv dapv jienv กระเป๋า. M'nzunc naaic za'naaic wuov tiuv yie nyei maengc za'naaic, zorqv yie benx Yesu mienh liuz aqv, yie maaih faah ziepc ndorn nyaanh mv gaux wuov, dapv cie youh mv baac yie za'naaic bun dauh fin-saeng mi'aqv. Liuz aqv, dangh nzuonx taux mv maengx dapv youh ziangh hoc aqv, nzuonx taux biauv nor, heh hnoi naaic wuov, caux ong-daa naaic nyaiv haic, gorngv taux nyaanh nyei jauv nyei aqv. Mv baac m'hnoi naaic mv nyaiv aqv, mbuox die, ong-daa wuov, meih maaih nyaanh nor meih dapv youh. Mv baac yie bun fin-saeng mi'aqv, weic zuqc ih hnoi yie duqv siang-waac nyei aqv. Duqv yie benx sienx Yesu mienh yiem ih hnoi nor, hnamv daaih yie fuqv fin-saeng jangx duqv deix yiem bei. Daauv nzunc, อาจารย์ Sayan gorngv, ninh daaih oc, yaac klormx, ninh zunh doz gengh baqv haic nyei, mba'nziu gengh zorqv zuqc yie mingh, yie naaic daaih, yie naaic daaih hnoi mv tuix bouc aqv. Taux ih hnoi. Aamen. Naaiv nor mbuo borqv deix nzaangc orqc, gengh aamen, longx haic orqc. Nqa'haav orqc, wuov zinh ndaangc nor yietc ndorn zorqv cuotv zungv aqc orqc, mv baac norm ziangh hoc zuqc zipv liuz njoux en za'gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, hoc mbuoqc maaih 30 ndorn hnangv, mv baac lomh daaih fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh nyei gong-mienh orqc. Nzuonx biauv dinh youh nyei ziangh hoc nor maaih maanc heuc ong-daa dinh. Orqc, naaiv se benx longx haic nyei zingh ginx waac dongh wuov, dongh taan cuotv daaih bun mbuo duqv juangc jienv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng ni hnangv haaix nor haiz kuv fienx liuz hnangv nor daaih siex tov muangx deix dienv. Laaix laengz zingh oc. Haiz kuv fienx naaiv, yie zinh ndaangc naaiv yiem wuov Haengh Douh orqc, ndau wuov yiem Haengh Douh daaih, ndau wuov mbuo oix zuqc laengz zingh ndau wuov OMF nyei ndau wuov Haengh Douh lorqc. Dongh ninh mbuo zunh kuv fienx taux mbuo mienh nyei laangz. Dongh meih gorngv, ziang meih gorngv nor, Yesu laangz wuov orqc. Yesu laangz naaic nyei gux yie naaic, nyei gux, nyei gux ndau wuov ih zanc ninh mingh caux Tin-Hungh dongh yiem mi'aqv. Ninh yiem norm Yesu laangz, naaiv yie yiem Paa Leic laangz. Naaiv wuov nyei gux naaic zanc-zanc daaih naaiv Paa Leic laangz daaih mangc yie mbuo. Naaiv yie zanc-zanc caux nyei gux bueix, ndau wuov mbuo buatc a'gux daaih naaiv mbuo haiz hnyouv longx gorngv caux a'gux bueix fatv nyei. Naaiv a'gux daaih nunc qaqv gorngv Yesu nyei jauv-louc loh, daaih gorngv Yesu cuotv seix hnangv nor gorngv Yesu hnamv mbuo hnangv nor. Ninh gorngv, yie naaic duqv muangx ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih. Se laengz zingh. Mv baac mv gaengh sienx lorqc, nqa'haav mbuo benx horqc saeng se daaih sienx Tin-Hungh nor, zungv cuotv taux ndiev korng-laanh se daaih duqv sienx Tin-Hungh yiem ndiev korng-laanh. Naaiv ndau wuov Fu Hinv, yiem, yie zungv nzemv zeiz la'kuqv dauh ndau fin-saeng nyei mbuox ninh yiem ndiev wuov korng-laanh dorh yie mbuo sienx. Sienx nyei ziangh hoc naaiv, wuov zanc naaic weic zuqc ndau wuov die caux maa gorngv, O, Kaeqv aac, meih oix zuqc sienx Tin-Hungh aqv, weic zuqc ndau wuov gorx mbuo die mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Meih mv sienx Tin-Hungh daaih mienv zorqv meih naaic, mv maaih haaix dauh sipv mienv bun meih aqv. Die mbuo maa mbuo zungv sienx nzengc aqv. Yie ganh yietc dauh dongh nqorngv ngaengc haic mienh, mv haih sienx, mv oix sienx aqv. Mbuo yie naaiv wuov zanc naaiv hnamv gorngv Yesu nyei jauv naaic, nyic guoqv nyei jauv-louc, mv zeiz mbuo mienh nyei jauv-louc, yaac mv zeiz mbuo Janx-Taiv nyei jauv-louc naaic, haiz mv oix yietc deix. Naaiv nqa'haav se daaih, mv baac la'guaih ndoqv jienv nqorngv sienx gorngv weic zuqc mv oix bun mienv muoqv, mv oix bun mienv muoqv mbuo. Naaiv za'naaic ndoqv jienv nqorngv caux ninh mbuo sienx liuz, hnamv daaih mienv muoqv mv muoqv hiuv lorqc, yie naaic nor sienx liuz, daaih mv gaengh maaih sienx fim lorqc. Naaiv nqa'haav duqv caux mienh lunx mienh juangc wuic la'haaix, caux mienh lunx mienh jiu doic la'haaix, se daaih hoqc Ging-Sou, mangc Ging-Sou yaac maaih ziex dauh fin-saeng zunh kuv fienx mbuo muangx, muangx muangx za'gengh haiz zien nyei. Naaiv se daaih aengx doqc wuov nzunc za'gengh mbuo ganh oix zuqc ganh zipv Yesu bieqc nyei hnyouv, mbuo ganh oix zuqc laengz waac zipv mbuo benx zuiz-mienh. Naaiv Yesu se benx ndau wuov Ziouv, Njoux Ziouv nor se daaih zipv daaih bieqc mbuo, se daaih yiem naaiv ziangh hoc se daaih zipv Ziouv daaih bieqc mbuo nyei hnyouv yaac benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Laaih zinh ziangh gorngv taux naaiv, ndau wuov, gorngv taux kuv fienx, zinh ziangh maaih dauh naaiv, maaih dauh heuc ndau wuov Nyaanh Bungx Bei Nyaanh. Naaiv ninh fiev naaiv ninh nyei mbuox naaiv heuc Nyaanh Bungx Jiem naaiv ninh gorngv, meih caux yie mbuo se benx Iu-Mienh juangc naaiv norm lungh ndiev. Ih muonz mbuo gorngv nyei, yie hnamv daaih mv baac zeiz nyei, mbuo gorngv nyei daaih mbuo gorngv mienh waac zunh kuv fienx gormx lungh ndiev naaiv se mbuo mienh. Hnangv gorngv taux mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei mouz deic fai mbuo mienh nyei deic-bung, mv gorngv ih zanc yiem ziex norm guoqv, gorngv taux mbuo mienh nyei waac. Zien-zien kuv fienx mingh ziex norm guoqv, ziex norm fingx, ziex norm nyei lorqc. Mv baac ih muonz ninh gorngv meih caux yie naaic benx mienh, mbuo juangc jienv benx mienh, mbuo zunh kuv fienx benx bun mbuo nyei mienh nyei fingx. Se laengz zingh mv dauh oc. Yie buatc maaih i dauh fiev hnangv naaic nor fiev, fiev daaih, yaac maaih ziex dauh dongh ndau wuov fiev daaih laengz zingh. Yie mbuo maaih ziex dauh naaiv yie hnamv daaih ninh mbuo fungx bun zuqc ninh mbuo nyei doic benx Janx-Zei mienh, benx Janx-Zei Janx. Naaiv ninh mbuo mv haih hiuv duqv mbuo nyei mienh waac naaiv, gorngv mv haih hiuv niaa, ninh gorngv hiuv waac haih hiuv. Weic zuqc benx ninh mbuo nziaauc doic, mv baac laengz zingh camv oc bun ninh mbuo muangx. Yie hnamv daaih ziex dauh dongh ninh mbuo, naaiv ninh mbuo naaic naaic mingh naaic daaih gorngv mv deix waac naaiv benx haaix nyungc waac, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv zoux cuotv daaih oc. Se nziex aengx naaic mbuo dauh dien. Naaiv ih zanc naaiv se maaih buo dauh fin-saeng yiem Meiv Guoqv oc. Yie caux Laan se yiem Janx-Taiv deic oc. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic. Naaiv maaih buo dauh fin-saeng se yiem ndau wuov Nyeic Guoqv oc, yiem Aa^me^li^gaa bung. Ninh mbuo jiez sin nziouv nyei daaih guangc jienv njormh nyei ziangh hoc daaih gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo. Yie mbuo mv bung nor, mbuo yiem mv bung, Esie mv bung nor, ziangh hoc horpc nyei lorqc. Mv gaengh njormh mv baac laanh taux njormh ziangh hoc mbuo duqv muangx kuv fienx liuz mbuo duqv buonc njormh se baengh orn nyei. Laengz zingh oc, laah, mbuo ziangh hoc meih. O, hnangv naaic laengz zingh oc, mbuo duqv haiz deix zanc-zanc fin-saeng caux Kaiv Fuqv fin-saeng nyei ninh mbuo hnangv haaix nor haiz kuv fienx, ninh mbuo hnangv haaix nor daaih sienx nor mbuo haiz oc. Hnangv naaic nor mbuo yietc zungv ih muonz duqv bieqc naaiv dongh sienx nyei mienh oc, liuz mbuo juangc jienv oc. Gorngv mv dungx la'kuqv gorngv mbuo yietc zungv benx dongh wuov oix zuqc mingh mbuox mienh nyei mienh oc, weic zuqc mbuo benx yietc dauh dongh njoux mienh nyei mienh, mbuo yietc dauh benx zunh kuv fienx nyei mienh oc. Hnangv naaic nor mbuo dauh dauh oix zuqc maaih buonc juangc jienv hnangv. Hnangv nor nqa'haav setv mueiz oc, hnangv nor bun wuov yie mbuo ih muonz ziangh hoc jiex deix nor aengx bun yietc zungv buo dauh fin-saeng gorngv deix oc, setv mueiz waac liuz aengx jiu deix hnyungv gorngv taux naaiv ih muonz mbuo nyei hoc dauh kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Hnangv nor tov Yauh Fuqv fin-saeng aengx jiez gorn naaic oc. Laengz zingh, laengz zingh yietc zungv fin-saeng duqv juangc jienv tengx jienv gorngv taux hnangv haaix nor mbuo oix zuqc zunh kuv fienx bun mienh muoz duqv hiuv duqv haiz, se weic zuqc Tin-Hungh jiu naaiv kuv fienx bun mbuo dauh dauh. Liuz mbuo ganh dongh duqv zipv kuv fienx liuz, mbuo gengh duqv Tin-Hungh njoux mbuo duqv siang-baengh orn, siang-orn-lorqc. Liuz mbuo yaac bingx jienv mbuo zuqc mbuox mbuo gorx-youz, mbuo maaih hnamv mienh, mbuo yaac zuqc bun mienh duqv longx hnangv dongh wuov mbuo duqv wuov nor. Hnangv naaic ndau wuov jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong oc, jiez gorn mbuox mbuo nyei gorx-youz hiuv taux Yesu hnamv ninh mbuo, tengx ninh mbuo maaih lamh hnamv, tengx ninh mbuo maaih lamh kaux, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem buangv ninh mbuo nyei maengc. Zeiz mbuo mv borngv nor, mbuo qiemx jienv ninh mbuo nyei. Baulo gorngv, maiv gunv haaix nyungc mienh, yiem mungv fai yiem lomc nyei mienh, doqc jiex sou fai maiv doqc jiex sou nyei mienh, yie qiemx jienv ninh mbuo nyei kuv fienx nyei zaeqv nyei. Tin-Hungh bun mbuo, zunh mbuox ninh mbuo, bun Hungh jiu kuv fienx bun mbuo, dorh mingh bun ninh mbuo. Gorngv mbuo mv dorh mingh bun ninh mbuo nor, mbuo za'gengh qiemx jienv ninh mbuo nyei zaeqv nyei nyungc. Naaiv se yiem wuov Lomaa Sou da'1 zaang 14 yiemc gorngv hnangv naaic. Mbuo mienh faanx daaih ih zanc se maiv nangc, bun mbuo mv nangc kuh bieqc hnyouv ndongc haaix. Gorngv maiv gunv haaix nyungc mienh, yiem mungv fai yiem lomc nyei, doqc jiex sou fai maiv doqc jiex sou nyei, yie ndongc haaix zungv qiemx zuqc tengx nor. M'jiex waac naaic zoux bun mbuo mv nangc bieqc hnyouv. Mv baac yie zungv qiemx jienv ninh mbuo nyei zaeqv nyei. Zien nyei eix leiz gorngv, mv gunv yiem lomc fai yiem mungv nyei mienh, yie zungv qiemx jienv ninh mbuo nyei zaeqv nyei. Qiemx jienv kuv fienx nyei zaeqv nyei, zuqc dorh kuv fienx mbuox ninh mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh jiu daaih bun mbuo, yie mbuo dorh mingh bun ninh mbuo, mbuo mv gaengh dorh mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo qiemx jienv ninh mbuo nyei. Gorngv mbuo naaiv. Laengz zingh orqc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv aengx gorngv deix setv mueiz waac bun mbuo duqv hnamv nangv nyei, mv baac maaih eix leiz haic. Hnangv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, juangc jienv dorh mingh longc orqc. Hnangv naaiv nor aengx guei liemh fin-saeng aac, aengx gorngv deix setv mueiz waac laaix aengx maaih deix hnyouv oix jaa taux mbuo mienh muoz dongh ih hnoi duqv juangc jienv orqc, ih hitv maaih 150 laanh dongh caux jienv mbuo muangx fai nqa'haav bieqc daaih muangx nqa'haav nyei mienh orqc, mangc gaax ninh mbuo oix jiu deix hnyouv waac bun ninh mbuo oc. Liuz gorngv taux se wuov, ndongc haaix yaac mbuo zuqc jangx jienv jangx taux wuov, Yo^han 15 zaang 16 yiemc wuov ninh gorngv taux Yesu ninh gorngv mbuox mbuo, ninh ginv, yie ginv meih mbuo, maiv zeiz meih mbuo ginv yie nyei lorqc. Hnangv naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ginv mbuo yietc diuc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh ginv mbuo, mbuo duqv njoux liuz aqv. Ninh ginv mbuo daaih bun mbuo duqv njoux liuz aqv, mbuo zuqc aengx zuotc jienv Yesu nyei nyungc, aengx mingh taan Ziouv Yesu nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei njoux en, Ziouv Yesu ceix fuqv bun mbuo nyei jauv, Ziouv Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv bun dongh wuov mbuo nyei mienh. Mv gunv mbuo haih mingh taux haaix, mbuo yaac mingh. Mbuo mingh mv taux nyei dorngx mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo yiem haaix ndau mbuo haih zoux kuv fienx nyei gong, zunh kuv fienx nyei wuov bun mienh. Maaih diuc jauv naaiv jangx ziex dauh fin-saeng gorngv nor, mbuo zoux nyungc zeiv mbuo hnamv mienh, mbuo taan mbuo nyei zingh ginx bun mienh, mbuo laanh tengx laanh, laanh orn laanh, orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo yietc zungv yaac haih zoux mbuo nyei buonc. mbuox dauh dauh, mbuox dauh dauh dongh Ziouv paaiv bun mbuo zoux nyei gong, ninh ginv daaih mbuo zoux bun mbuo zoux nyei gong nor daaih hnangv naaic orqc. Laengz zingh, tov Ziouv ceix fuqv. Hnangv naaic nor, aengx fih hnangv nyei, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, aengx jiu deix waac. Naaiv se mbuo nyei ziangh hoc orqc, yiem naaiv norm hoc dauh hnangv nor, guv liemh zanc-zanc fin-saeng orqc, nqa'haav laai nyei dauh fin-saeng orqc, aengx jiu deix nyungc fai jangx taux nyungc fai aengx oix gorngv dingc gouv setv mueiz bun mbuo muangx dangh fai. Nziex ganh nyungc nziex ndaauv deix mv bei nor yie longc naaiv wuov Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh qiemx zuqc mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei waac gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie mv maaih haaix dauh mingh taux Zaangc Diex wuov. Oix mbuox mbuo yietc zungv gorngv, mv joux waac baqv taux mbuo nyei maengc fai baqv taux mbuo nyei mba'nziu gorngv lungh ndiev mienh dauh dauh zuqc zipv Tin-Hungh, zipv Yesu gorngv nyei waac gorngv, zien leiz se da'faanh longx nyei jauv, mv zeiz gorngv-baeqc nyei jauv se mbuo heuc zien leiz. Dongh ziangh maengc, Yesu, mv kaux Yesu mv maaih ziangh maengc se wuov hnangv mbuo gorngv lingh wuonh nyei maengc. Cuotv liuz yie se cuotv liuz mv kaux Yesu nor, mv maaih haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv yie bun mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv mv joux waac longc jienv aqv, bun mbuo dauh dauh ndorm hmuangx zuqc maaih mv joux waac yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei nzuih. Dauh dauh oix zuqc sienx kaux gorngv cuotv liuz kaux yie. Cuotv liuz se gorngv maiv kaux yie nor, mingh mv taux. Mbuo yangh ganh diuh jauv mbuo oix mingh haaix ndau naaic, mbuo yangh ganh diuh jauv mbuo yaac maaih deix njuotv deix, mv baac mbuo yaac mingh duqv nyei. Mv baac se gorngv mingh tin-dorngh nor, yie mbuo mv yangh naaiv sienx Yesu mv diuh jauv nor, mv zeiz aqv, hnangv nor mingh yaac mv taux nyei. Bun mbuo yietc zungv duqv hiuv gorngv mv joux waac longc jienv bun mbuo, bun mbuo yietc zungv jangx jienv yiem hnyouv fai mbuo zorqv mbuo nyei Ging-Sou mbuo zorqv wuov ganh nyungc setv daaih zorqv norm dorngx waac jienv gorngv cuotv liuz kaux yie, maiv haaix dauh mingh taux Zaangc Diex. Yie gorngv mbuo naaiv. Hnangv nor laengz zingh naaiv deix mbuo dauh fin-saeng oc, ih muonz duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv yaac taan naaiv norm hoc dauh kuv fienx gormx lungh ndiev oc. Mv gunv yaac fuqv fin-saeng, gu'nyuoz fin-saeng caux janx-zoih fin-saeng yaac duqv dorh oc. Buo dauh fin-saeng maaih buo nyungc nyei mangc, buo nyungc nyei jauv dorh daaih bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv yaac gengh longx haic oc, gengh longx haic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo fiev deix oc, mborqv deix zaangc gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix fin-saeng oc, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv juangc jienv muangx kuv fienx yiem naaiv oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh, laengz zingh. Laah za'gengh naaiv maaih dauh nor wuov, yie buatc maaih ziex dauh fin-saeng yiem caux mbuo yiem naaiv, ninh mbuo yaac duqv muangx yiem naaiv. Mv zeiz gorngv daan mbuo ganh, ninh mbuo yaac gengh orn hnyouv haic, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo mborqv njiec naaiv, za'gengh nyei waac za'gengh zien haic. Naaiv maaih dauh naaiv heuc dauh Sinx Dangc, ninh mv benx Dangc Sinx, ninh benx mbuo mienh waac heuc Dangc Sinx oc. Ninh fiev daaih i nzunc naaiv, yie buatc ninh fiev daaih za'gengh orn hnyouv nyei. Ziex dauh mv baac fiev daaih orn hnyouv nyei lorqc, mv baac mv dauh nyei, yie buatc ninh fiev lengc jeiv, ninh gorngv, meih caux yie yaac duqv Yesu paaiv nyei gong se juangc mienh fih hnangv nyei. Mbuo yietc zungv lomh nzoih gapv qaqv zoux, hnangv gorngv zunh kuv fienx, fai zoux kuv fienx nyei gong. Mbuo buatc naaiv se gengh zuqc gapv qaqv nyei, meih tengx yie, yie tengx meih, meih yietc dauh, mbuo yietc dauh haaix dauh nor mbuo haih zunh mv gormx lungh ndiev. Se gorngv mbuo oix zunh gormx lungh ndiev, zunh buangv mbuo mienh nyei fingx nor, mbuo oix zuqc tengx jienv, zuqc gapv qaqv. Se laengz zingh. Naaiv ninh aengx gorngv aengx tov Ziouv bun cong-mengh mbuo dauh dauh hnamv daaih mbuo qomx nyei lorqc, norm dorngx nor oc, mbuo za'gengh qomx cong-mengh nyei. Norm dorngx nor se laengz zingh oc, yie mbuo dauh dauh nor qomx cong-mengh camv nyei. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh. Yaac laengz zingh ziex dauh laah, laengz zingh ziex dauh wuov, ninh mbuo za'gengh fiev daaih. Yie buatc maaih dauh Janx-Taiv fin-saeng oc, ninh wuov muangx zouv mv baac ninh benx dauh fin-saeng, ninh fiev daaih benx Janx-Taiv waac daaih orn hnyouv. Se laengz zingh camv ziex dauh. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh, da'nyeic mbuo laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc, dongh bieqc daaih njaaux taan yiem naaiv. Yaac setv mueiz fih hnangv nyei laengz zingh meih mbuo oc, bieqc daaih caux jienv muangx nyei, mv gunv yiem ih muonz duqv juangc jienv bieqc daaih muangx yaac fiev nzaangc daaih orn hnyouv bun hnyouv qaqv yie mbuo orqc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Liuz aqv, liuz hitv deix mbuo aengx dongh nqa'haav bieqc daaih mangc nyei mienh yaac fih hnangv nyei laengz zingh dongh meih mbuo duqv bieqc daaih mangc. Meih mbuo haih bieqc mingh mangc duqv yiem naaiv Facebook orqc, yiem Mienh Radio orqc, liuz aengx yiem YouTube orqc, yaac bieqc mingh mangc duqv nyei nqa'haav, bieqc mingh mangc fai mbuox mienh muoz, mbuox meih mbuo doic bieqc mingh mangc duqv orqc, yiem wuov YouTube yaac duqv, Facebook yaac duqv, yiem wuov YouTube nor gorngv Iu-Mienh Radio nor orqc. Hnangv naaiv nor bun meih mbuo duqv nqa'haav laai aengx bieqc mangc. Laengz zingh meih mbuo dongh duqv juangc jienv yiem naaiv buangh doic yiem ih muonz orqc, mbuo nyei ziangh hoc yaac siepv gorx orqc, jangx mbuo hietc norm lengh zeix diqv dien jiex hitv nduoh norm 41 naaiv orqc. Nor laengz zingh dongh meih mbuo ziex dauh dongh diev jienv guangc njormh jaax yaac duqv juangc jienv bieqc taux naaiv daaih. Hnangv nor setv mueiz yie doqc naaiv yiemc Ging-Sou ziangx liuz nor, gauh kaeqv gorngv laengz zingh waac yaac aengx daux gaux orqc, guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Gauh kaeqv hnangv nor yie doqc yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo dauh dauh guenx naaiv yiemc Ging-Sou nyei orqc, Matv^taai Sou 28 zaang 18 mingh taux 20 yiemc. Ging-Sou nyei waac gorngv, Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv se ndaangc Ziouv Yesu Giduc oix faaux tin-dorngh jiu njiec nyei waac bun ninh nyei yietc zungv sai-gorx. Wuov norm ziangh hoc jiu njiec bun ninh sai-gorx liuz, ih jaax hnoi jiu njiec taux mbuo yietc zungv zoux ninh sai-gorx sienx ninh nyei mienh. Naaiv se mbuo nyei gong-bou zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Aamen. Hnangv nor jiu bun ziangh hoc liuz aeqv, gorngv laengz zingh waac liuz aeqv, tov gauh kaeqv aengx daux gaux bun mbuo nyei ziangh hoc yiem ih muonz orqc. Laengz zingh oc. Da'yietv daaih nor se laengz zingh. Da'yietv nyungc se laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yaac bun ziangh hoc mbuo buangh yiem mv norm qangx, yiem mv norm dorngx, yaac doix norm ziangh hoc. Yaac laengz zingh ndo waac ziex dauh caux yie mbuo yiem naaiv, yiem caux yie mbuo jiez gorn caux yiem taux dueiv baac naaiv caux yie mbuo yiem nyei, se laengz zingh camv. Yaac laengz zingh yaac fuqv fin-saeng, aengx laengz zingh ndo waac guei liemh fin-saeng, aengx caux jienv zanc-zoih fin-saeng, laengz zingh camv dongh mbuo mbenc Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv. Mv zeiz gorngv orn yie mbuo hnyouv, yie hnamv daaih orn ziex dauh ziex dauh hnyouv nyei naaiv, weic zuqc yietv gorngv taux kuv fienx nor se benx mbuo yietc zungv nyei gong, dongh hungh paaiv daaih bun mbuo yietc zungv nyei gong, mbuo lomh nzoih tengx jienv, tengx jienv zunh, tengx jienv dorh, tengx jienv gunv, fai tengx jienv fungx bun dieh dauh haih duqv hiuv kuv fienx. Kuv fienx se Yesu, Yesu se benx kuv fienx oc, mbuo cingx tengx jienv zunh mingh. Gauh kaeqv nyei ninh mv nangc longx, mborqc gauh kaeqv qiex dingh laaih. Qiex mv nangc haiz fai? Haiz nyei fai? Haiz aqv. Haiz nyei, haiz, haiz nzoih nyei. Douc baav mv nangc njang. Dangh njiec gorngv dangh wuov dieh nzunc nyei hoc dauh oc. Mbuo haaix nor dangh yie oix daux gaux nor, meih gorngv jiex dieh nzunc nyei hoc dauh liuz, fai maanc daux gaux fai daux gaux ndaangc fai? Laai mingh mi'aqv loh. Laai mingh. Ninh dangh duqv, daux gaux duqv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih ganh dorh jienv yie mbuo ih muonz duqv jangx yiem naaiv gorngv meih nyei kuv fienx, zunh meih nyei kuv fienx, yaac meih ganh dorh jienv meih nyei gong-mienh daaih orn yie mbuo hnyouv, njaaux yie mbuo fai guinx yie mbuo, zunh meih nyei kuv fienx bun yie mbuo mienh duqv hiuv, duqv haiz, duqv muangx, yaac duqv njoux yiem meih Ziouv daaih. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh maaih ziex dauh ih muonz caux yie mbuo yiem naaiv fih hnangv nyei muangx kuv fienx fai caux yie mbuo yiem naaiv jiu tong, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih muonz oix bueix m'njormh ziex laanh yiem mv bung, yaac haav bung, Meiv Guoqv bung yaac jiez gorn zoux gong, yaac tov meih Ziouv bun cong-mengh bun qaqv yie mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo dorh ziec, dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo bun nzaanx, yie mbuo tov meih Ziouv tengx caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem yaac tengx yie mbuo oc. Yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Hnangv naaiv se nqa'haav laai, nqa'haav laai yie bungx diuh nzung oc. Ih zanc naaiv haiz mv nangc, weic zuqc laaix cuotv mingh nor, ninh nyei fangx tiux mingh nor, mbuo nyei fangx tiux mingh tiux daaih nyei. Se nqa'haav laai nor mbuo muangx diuh nzung, mv diuh nzung naaiv se benx ndau wuov lai gueix oc, lai gueix. Yie mbuo juangc jienv zoux, jiez gorn zoux nzung, weic zuqc mbuo mienh nyei nzung zoqc haic. Da'yietv nor, Yesu nyei nzung naaiv za'gengh zoqc haic nor, yie mbuo jiez gorn hoqc jienv zoux jienv mingh. Naaiv se 30 diuh yie mbuo zoux ziangx, ih zanc zoux duqv siec hietc diuh aqv. Mv baac naaiv 30 diuh naaiv se ih muonz yie zeix bungx bun mbuo muangx oc. Mv diuh nzung gorngv Tin-Hungh bieqc hnyouv meih mun, bieqc hnyouv taux mbuo mun nyei dorngx, Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo. Mbuo muangx diuh nzung. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kouv gau guanh hnyouv ndorm naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, maiv maengc gengh maiv lamh hnamv. Maaih gunv maaih maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gau, paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonh zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc mbenc.